Plam hluas nkauj lawm muab leej txiv tua pov tseg, yog ib zaj dab neeg tu tu siab kawg nkaus. Nyob zoo ib tsoom me kwv tij nkauj muam phooj ywg sawv daws, los peb ho sib coj mloog zaj no ua ke. Nyob li zaj no kuj yog muab tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm nws tau piav hais tias, muaj ib tug tub hluas lub npe hu ua Tub Lwm. Tub Lwm yog tus tub hlob muaj ob tug kwv thiab ob tug muam. Tub Lwm lawv lub neej txom txom nyem kawg nkaus li, hnav ris tsho khaub khaub hlab, mov los tej xyoo ces twb tsis muaj noj, es noj qos thiab noj mov kuam xwb. Qhov lawv lub neej txom nyem no ces twb vim yog Tub Lwm txiv quav yeeb puag thaum Tub Lwm tseem me me los mus lawm. Raws li Tub Lwm niam tau piav qhia rau Tub Lwm lawv cov me nyuam mas, thaum Tub Lwm txiv tsis tau quav yeeb ces nws kuj yog ib tug txiv neej tsheej haj thiab nquag, rau siab khwv noj khwv haus. Tab sis mas suav txij kiag li hnub quav yeeb los mus ces tub nkeeg, dab tsi los tsis ua li lawm. Tub Lwm niam txib ntau ces tseem cem Tub Lwm niam xwb. Tsaus ntuj ces Tub Lwm txiv haus yeeb txog ntuj teb tag hmo mam li pw. Muaj tej hmo ces twb txog ib tag hmo dua lawm mam pw. Kaj ntug ces yeej tsis xav sawv li, pw tsheej tag kis laus. Tub Lwm niam coj Tub Lwm lawv pab me nus muag mus ua teb, mus khwv noj khwv haus. Los txog thaum Tub Lwm lawv cov me tub me nyuam twb pib txawj mus ua noj ua haus pab leej niam lawm, ces lawv kuj khwv tau me ntsis mov coj los noj dhau xyoo thiab, tab sis mas vim yog Tub Lwm txiv haus yeeb li ntawd ces tub tub nkeeg mus ua teb yeeb thiab. Thaum tau cov nplej los ces tab muab nplej coj mus pauv yeeb haus tas li, ua rau lawv cov mov thiaj li tsis kav rau lawv noj dhau xyoo. Xyoo twg los nyuam qhuav txog lub caij las nplej xwb ces mov twb tag lawm. Es mus nrhiav qos coj los ua xyaw mov noj thiab mus nrhiav pob kws coj los ua xyaw mov noj. Muaj tej zaum ces ua mov kuam noj, ho muaj tej thaum ces twb tsis muaj ib qho mov kuam tsis muaj ib qho mov qos li, cia li ci qos noj xwb. Ces lawv lub neej yeej yog txom txom nyem tshaj plaws li. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces peb Hmoob cov laus pheej nyiam nyiam muab yeeb coj los ua tshuaj. Ib nyuag mob laug xwb los muab yeeb coj los mus pab, ces thiaj li ua rau sawv daws quav yeeb coob coob kawg. Hauv Lwm lawv lub zos los kuj muaj cov quav yeeb txog li ntawm kaum tawm yim. Cov uas lawv tsis quav yeeb ces lawv kuj muaj tsiaj txhu thiab rau rau siab ua mov noj, xyoo twg los xyoo tsis tshaib plab, thiab ho khwv tau nyiaj coj los khaws cia tseg tau yuav khaub ncaws tshiab tshiab rau tej me tub me nyuam hnav. Nyob li cov niam txiv quav yeeb ces tej me tub me nyuam tsis hais tus twg li, hnav hauv paus ris thiab tej vaj tse los nyob cov niag tsev ua dog ua dig koob voj koob vus, tej qhov niag mas twb khoob haum npua nkag los yeej tsis kho. Tej me tub me nyuam ces tib co ntshaus ntsho, tshaib tshaib plab tsis muaj mov noj ces plab ua dev plab los nqaj qaum tag. Tej me tub me nyuam nyob nrog lub neej txom nyem npaum li ntawd los muaj tej yim mas niam los haus txiv los haus tib si. Tub Lwm yeej hnov Tub Lwm niam thiab Tub Lwm txiv nkawd sib cav sib ceg tas li txog lub neej txom nyem. Es Tub Lwm niam hais kom Tub Lwm txiv yoo yeeb los Tub Lwm txiv yeej tsis kam yoo li, hais thaum twg ces sib cav sib ceg sib nthe xwb, ua rau Tub Lwm niam tu tu siab kawg. Tub Lwm niam hais ntau ntau zaus rau Tub Lwm lawv cov me nyuam hais tias, tu siab dhau lawm, los yuav tau koj txiv quav quav yeeb ces yeej tsis xav ua lub neej ua ke li. Tab sis ho hlub hlub nej cov me nyuam, hla ib rooj mus tom ntej los ntshe tshuav nej nyob ua ntsuag puab rooj puab ntsa. Nej txiv tsis mus khwv ces nej ho yuav tsis tau noj, es thiaj lam tswj txoj sia, lam tuav lub niag neej no nyob qi muag nti, coj nej mus khwv tsuav nej tau noj xwb. Tub Lwm niam yeej hlub hlub Tub Lwm lawv pab me nyuam kawg li. Twb tsis yog pab me nyuam thiaj li txom nyem khaub hlab xwb. Nyob li Tub Lwm niam los yeej hnav cov niag tiab khaub khaub hlab thiab hnav lub niag tsho ntuag ntuag, es tej niag nra nkag kaws puag pem teb los tsev los Tub Lwm txiv yeej tsis mus pab ib hnub los yog ib tsam li. Lub niag neej khwv khwv los tsis tau noj qab hnav zoo ces Tub Lwm niam yeej zoo nkaus li ib tug pog twb yeej los laus lawm. Thaum Tub Lwm tseem me, ces Tub Lwm tsis tau paub tab dab tsi. Tub Lwm txiv mus ua tub sab nyiag tau qaib, mus ua tub sab nyiag lawv tej nplej es tau mov los noj los, Tub Lwm lawv cov me nyuam cav zoo zoo siab hais tias zaum no tau nqaij noj tau mov noj tsau plab. Tab sis tom qab no Tub Lwm loj paub tab tuaj mus mam li pom hais tias tej uas nws txiv tau ua dhau los ntawd tsis yog li lawm. Thaum twg nqhis nqaij ces mus nyiag lawv tej qaib tej npua coj los tua noj. Thaum twg nplej tag ces mus nyiag lawv tej nplej nyob nruab txhab. Ces kuj tsis paub hais tias xyov twb ua tub sab los ntau npaum li cas lawm. Tub Lwm yeej tu tu siab kawg. Tub Lwm pom Tub Lwm txiv mus ua tub sab thaum twg ces Tub Lwm yeej hais tias, Txiv, txhob mus ua tub sab lawm, mus nyiag luag tug ces luag yeej khuv khuv xim thiab mob mob luag siab nawb. Luag khwv khwv tu, khwv khwv ua thiaj li tau. Yog yus xav noj xav hnav xav tau ces yus yuav tau tawm dag tawm zog mus khwv thiab. Tab sis yog thaum twg Tub Lwm hais Tub Lwm txiv ces Tub Lwm txiv yeej ntsia Tub Lwm ua ob lub niag qhov muag qauj les thiab ntxub Tub Lwm, cem Tub Lwm hais tias, Me nyuam ruam dab tsi? Ua twj ywm txhob nto nto ncauj na, tsuav tau tawg xwb na ua cas pheej yuav hais ub hais no kom luag tej tuaj hnov li. Yog tsis pub kuv mus ua tub sab ces koj kuj mus khwv mus nrhiav kom tau los rau peb noj. Niag ruam twb tsis paub mus khwv mus nrhiav li, luag mus nrhiav tau rau tawg no ces tsis tawg twj ywm tseem yuav hais ub hais no thiab. Kaw qhov ncauj tsam ib ntsis ces kuv ua koj qhov ncauj fee hlo na. Tub Lwm ces tsis pom qab yuav hais tau Tub Lwm txiv li lawm. Nws twb yeej xav ntau zaus hais tias cia qhia rau kwv tij kom kwv tij ho pab hais seb puas hloov pauv txoj kev tub sab no los. Nws nim ntshai ntshai hais tias tsam ib ntsis mus qhia kiag kwv tij ces cuag li nws muab nws txiv coj mus rhuav rau kwv tij es nws txiv ho yuav muab nws tua pov tseg thiab. Ces nws cia li ua twj ywm. Nws txiv mus nrhiav tau los tsis noj los txhaum ib zaug, noj los cuag li yus ho cia li nrog yus txiv ua tub sab txij tog txij peg li lawm. Raws li Tub Lwm nco tau no ces thaum Tub Lwm tseem me, Tub Lwm txiv tau txwv kom Tub Lwm coj ob tug yau lawv peb tug me kwv tij txom nyem khaub hlab no mus nyiag lawv tej qe thiab nyiag lawv tej qaib coj los tua noj. Tab sis mas txij li thaum Tub Lwm paub tab tuaj mus ces Tub Lwm txiv yuam kom lawv mus ua tub sab los Tub Lwm tsis mus lawm. Ces Tub Lwm txiv twb muab Tub Lwm ntaus ntau ntau zaus thiab tab sis mas Tub Lwm tsuas yog nyo hau nyem rau leej txiv ntaus nkaus xwb. Muaj ib zaug ces Tub Lwm txiv mus tua lawv ib tug me nyuam nyuj tim tshav nyuj, es xyov nws tua nws li cas thiab nws tseev nws li cas tsis paub li lawm. Nws nqa tau tib co nqaij yeej qha hauv qhuav zoo zoo nkauj los ces coj los ua rau cov poj niam me nyuam noj. Ces lawv twb noj noj los tau li peb hnub ntawd, Tub Lwm los yeej tsis zoo nug thiab tsis zoo hais li cas li, vim Tub Lwm txiv dag hais tias nws mus cuab ntxiab es mag ib tug kauv, ces cov ntawd yog nqaij kauv xwb. Nyob rau hnub thib peb ntawd ces tus tswv nyuj nws nrhiav tsis pom nws tus me nyuam nyuj lawm. Nws yeej paub hais tias nyob rau hauv lawv lub zos mas Tub Lwm txiv yog ib tug tub tub sab, ces nws ntaus nqi tau tsawv hais tias tsam yog Tub Lwm txiv mus muab nws tus me nyuam nyuj tua. Nws tsom lub caij tab tom sawv daws noj hmo zom zaws ces nws mam li tuaj txhob txwm tuaj cuav zos ntawm Tub Lwm lawv tsev. Yog nws txhob tawv tsau tuaj mas tej zaum Tub Lwm txiv twb tsis pom. Niag neeg tub sab noj nqaij tub sab ces yeej nyiag noj xwb thiab. Rau mov rau poj niam me nyuam sawv daws noj mov ua ke ntawd los yeej qhib qhov rooj dav dav cia thiab ob lub qhov muag mas yeej xam rau pem rau nrad tsam muaj neeg tuaj. Ces ho cia li pom tus tswv nyuj ntawd tawv ib teg tsau cig lam lug pom kev tuaj mus. Tub Lwm txiv cia li hais kiag rau sawv daws hais tias kom muab cov nqaij ntawd zais tsuag tsuag tsam lawv tuaj pom ces lawv ho yuav thov mus noj. Nws lam ua txoj dag zoo li tus neeg qia dub xwb tab sis mas qhov tseeb tiag ces Tub Lwm thiab Tub Lwm niam nkawd yeej paub lawm hais tias tej zaum yog Tub Lwm txiv ua li ntawd ces cov nqaij ntawd yog nws mus tub sab tua lawv tej tsiaj dab tsi los lawm ntag. Nkawd tso plhuav rau Tub Lwm txiv muab vuag tsuag tsuag coj mus tso plhuav ib lub tais ces muab khwb kiag rau saum txees lawm. Tshuav Tub Lwm ib tug muam yau tsis tau paub tab dab tsi ces tseem noj ib qho niag ntawm qhov ncauj. Tus niag tswv nyuj ntawd tuaj txog ze tsawv ces Tub Lwm txiv saib zoj ub tsis tau li lawm, tseem pom tus me ntxhais yau noj noj ib qho nqaij ntawm qhov ncauj thiab. Nws cia li cev kiag nws tus ntiv tes khub khub yeeb dub nciab ntawd, kaus kiag tus me ntxhais lub qhov ncauj, tau kiag qhov nqaij tawm plaws los mus tso plhuav qab xib tawm ces quj tsuag tsuag los av tag lawm. Es nws muab kiag tais mov ntse dej rau lawv sawv daws noj ces nws ua tawv tawv thiab ua qhov muag qauj les rau cov me nyuam hais tias kom kav tsij noj mov ntse dej twj ywm, es lawv tuaj lawv mus dhau tso, yuav noj nqaij mam noj. Ces tus niag tswv nyuj ntawd tuaj txog tuaj pom lawv noj mov qhuav mov ntse dej xwb. Nws kuj tuaj nyob cuav zos tsis muaj qab hau ib pliag zog ces nws tig loo rov qab lawm. Tub Lwm ntsia ntsia Tub Lwm txiv tag ces nws txawm nug nws txiv hais tias, Txiv, koj ua zoo qhia kom meej meej rau kuv niam peb soj, cov nqaij no yog nqaij dab tsi tiag? Tub Lwm txiv txawm cem hais tias, Hov, nej twb noj es tseem tsis paub hais tias yog nqaij dab tsi thiab ces tsis tas nug li os, kav tsij noj twj ywm xwb. Ua ntsuag nug ub nug no ntau tsam ib ntsis kuv tsis pub rau laig os. Nqaij kauv ces nqaij kauv xwb los pob, cas pheej yuav nug tas li li. Tub Lwm kuj rov qab ua zoo hais ntxiv hais tias, Txiv, koj ua zoo qhia rau kuv niam wb na, txawm yog nqaij dab tsi los tsuav kom wb paub es wb ho nrog koj npog los mas. Tsam ib ntsis wb ho tsis ras txog ces koj tsis nyob lawm peb ho muab coj los noj qhuas ntxhias luag tuaj pom ne. Tub Lwm txiv cav tsis kam qhia rau Tub Lwm thiab Tub Lwm niam nkawd li. Nws tseem cem Tub Lwm hais tias, Ua cas luag ua txiv nquag mus nrhiav tau nqaij los rau noj es tsis noj twj ywm, yuav mus nug ub nug no hais ub hais no thiab, tseem xav hais tias yog yus mus tub sab los rau nws laig thiab. Ua ntau ib ntsis kuv tsis pub rau laig ntag, cov niag poj niam me nyuam ruam. Tau noj lawm es noj twb ywj ywm, noj qi muag nti ua zoo mloog seb qab li cas xwb los me. Tub Lwm thiaj li yws yws ntxiv hais tias, Ab txiv, tos kuv ho pheej nug tas los rov nug dua los, yav tag los na, koj mus tua tau nyuag mab nyuag nrab yij qaib qus los, peb noj txawm yuav ntxim qab npaum li cas, txawm neeg zej zog yuav tuaj cuav zos los koj twb tsis ua cuag no. Es cov nqaij kauv koj hais no, kuv noj mas twb tsis hnov qab li nqaij kauv na, qab li nqaij nyuj xwb. Koj ho yuav kom peb noj zais ntshis na kuv thiaj nug tsij tsij seb yog li cas tiag xwb, lawv tuaj tshwm xwb mas. Koj cia li yuam ntiag kom peb cia li muab zais kom tau xwb es, kuv nug koj xwb los mas. Tub Lwm txiv txawm teb rau Tub Lwm ntxiv hais tias, Cov tsiaj me mas xam hais tias yog tsiaj me pob, ib tug kauv loj li loj na es tsis nyiag noj, luag tuaj ces luag yuav tuaj thov ntag, yuav tau xyaum ua neeg qia dub thiaj muaj noj muaj haus hos. Tub Lwm niam tsis hais tias kav liam ob txiv tub thiab hos, nws txawm hais ib nyuag lo hais tias, Koj txiv, cov niag me nyuam yaus tsis paub dab tsi ces koj hais li cas los lawv yeej ntseeg los mas. Tab sis cov paub tab noj ces yeej paub hais tias yog nqaij nyuj tsis yog nqaij kauv. Me nyuam nug koj li ntawd los ua zoo qhia kom me nyuam paub nrog yus npog xwb los pob, cas koj yuav ua heev ua luaj li. Tub qaug Tub Lwm txiv ces Tub Lwm txiv cia li cem ntxiv hais tias, Twb paub lawm ces tsum xwb los pob, cas pheej yuav nug ub nug no li, neb ob niam tub phem ko, neb yeej txhob txwm ua rau kuv xwb. Ces lawv cov niam txiv tub cia li sib ceg sib ceg sib ceg sib ceg. Tub Lwm txiv mas ua heev thiab tsis heev mas hawv qees yuav muab Tub Lwm thiab Tub Lwm niam tua pov tseg. Dhau ntawd los tau li ob hnub tom qab ces Tub Lwm lawv tus hlob muaj ib tug npua coj los ua neeb kho vaj kho tsev. Sawv daws tuaj koom noj koom haus coob coob ces mam li hnov tus niag tswv nyuj tuaj cuav zos ntawm Tub Lwm lawv hmo lawv noj nqaij nyuj. Nws tham hais tias, Ub, muaj tub sab tua nws tus me nyuam nyuj lawm, muab cov niag plab hnyuv thiab lub taub hau pov tseg rau ntawm nws qab vaj, es hlais cov tseem tseem nqaij nqa los noj. Nws yeej paub hais tias yog leej twg tab sis mas muab tsis tau tes ces tsis pom qab yuav hais li cas xwb. Es hais rau kwv tij neeg zej zog sawv daws kom tseg, yog leej twg los txhob ua lawm. Yog tseem ua ntxiv thiab nws pom ces nws tsis hais tias yuav muab nplua kawg tua pov tseg xwb, nws paub hais tias tus neeg nyiag nws tus nyuj ntawd yog ib tug niag neeg quav yeeb, txawm ntes tau los yeej tsis muaj nyiaj them nws, ces kawg muab mos txwv pauv taub hau xwb ntag. Nws ke hais ke ntsia Tub Lwm, nws txhob txwm hais rau kom Tub Lwm hnov ntag, nws yeej paub hais tias yog Tub Lwm txiv, tab sis tsis pom tes ces tsis pom qab ua li cas xwb. Tom qab ntawd ces Tub Lwm thiab Tub Lwm niam lawv mus ua teb, Tub Lwm thiaj li hais rau Tub Lwm niam hais tias, Niam, koj yuav tau hais txiv thiab nawb. Zoo nkaus li txiv wb sib tham mas yeej tsis sib haum li. Kuv tsis pom zoo kom txiv pheej mus ua tub sab li ntawd. Cov nqaij npaj ib peb noj, txiv dag tias yog nqaij kauv tab sis mas peb los yeej paub hais tias txiv mus tua lawv tus me nyuam nyuj na, ho lawv tus tswv nyuj los yeej paub. Lawv ho muab tsis tau tes, lawv tsis pom qab ua cas xwb, lawv yeej hawv qees hais tias yog tseem rov qab ua ib zaug ntxiv ces lawv yuav muab mos txwv pauv taub hau xwb. Es koj ho hais rau txiv kom txiv ho ceev faj txhob ua lawm, zoo tshaj mas tsum kiag txij yav no tom ntej, txhob pub txiv mus ua tej no lawm. Nws yog ib qho puas koob puas npe rau peb thiab yog ib qho tsis zoo rau sawv daws. Tub Lwm niam txawm teb rau Tub Lwm hais tias, Ab me tub, koj txiv ces peb tsis muaj leej twg yuav hais tau koj txiv li nawb. Txij thaum koj txiv quav yeeb los mus ces txwv nej cov me nyuam ua tub sab, txwv kom kuv mus ua tub sab. Thaum nej paub tab lawm nej tsis mus thiab kuv los kuv tsis mus ces koj txiv ho yuav mus ua tub sab kiag lawm ntag. Mus nyiag lawv tej qaib tej npua, mus nyiag lawv tej nyuj, nyiag lawv tej nplej coj los rau peb noj tas li. Txhob hais xwb mas thiaj li zoo. Hais kiag thaum twg ces koj txiv cem peb ruam tsis muaj ruam, pluag tsis muaj pluag, yuav muab peb tua yuav muab peb ntaus xwb las kav liam. Hais tsis tau lawm ces nyias los laus nyias, nyias yeej paub nyias lawm. Nws tsis tso tseg nws ho ua ua txog qhov lawv muab nws tua lawm los kawg tuag twj ywm mus xwb os me tub. Tub Lwm tu tu siab poob poob kua muag hais rau Tub Lwm niam hais tias, Niam, yuav yog hais tias lawv muab tua kiag lawm ces kuj kav liam thiab tsis pom qab tu siab los mas. Tab sis lawv paub lawv ntes tsis tau es lawv pheej muab peb xyav rau ub rau no ces txhua leej txhua tus cia li ntxub peb, pom peb tshwm qhov twg los ho cia li xav hais tias tsam yog peb mus ua tub sab no los mas, ua rau peb sawv daws cia li puas koob puas npe thiab nyob zoo nkaus li tsis muaj nqis dab tsi rau lub zej lub zos, tsis muaj nqis ua neeg nyob li los kuv niam. Tub Lwm niam kuj quaj quaj los plhws Tub Lwm taub hau tias, Kav liam, nej tso ntsos nej tsis txawj xaiv los yug kom tau niam thiab txiv zoo nawb. Hais txog koj txiv lub niag neej kob huam no ces kuv yeej tu siab los ntev lawm. Qhov kuv lam ua neeg nyob no ces kuv xav tias yog tseem tshuav nej xwb nawb es hlub hlub nej, yuav coj nej khwv noj khwv haus. Thaum nej txawj khwv noj khwv haus muaj cuab muaj yig lawm ces xyov kuv puas tseem yuav ua neeg nyob los me tub. Es nej yuav txawj hais li cas rau nej txiv kom tsum los nej mam li hais xwb. Nej ho hais tsis tau, tsis nrog nej txiv nyob nej yuav mus qhov twg los? Kuv ua niam ces kuv yeej tsis pom qab tu siab, tsis pom qab yuav cheem nej li nawb mog. Txij ntawd los mus ces Tub Lwm tsis xav mus khwv noj khwv haus li, mus ua dab tsi los qaug qaug zog. Ces Tub Lwm ho mus tham tau ib tug hluas nkauj, lub npe hu ua Maiv Taub no. Maiv Taub thiab Tub Lwm nkawd twb sib tham los tau ntev loo lawm, ua rau nkawd ob leeg ib leeg nyiam ib leeg tshaj plaws li. Thaum ntej mas Maiv Taub kuj tsis nco qab ras txog xav txog dab tsi ntawm Tub Lwm lawv lub neej. Tab sis tom qab no Maiv Taub niam thiab txiv paub hais tias Maiv Taub tham Tub Lwm ces Maiv Taub niam thiab txiv ua heev rau Maiv Taub, hais tias kom Maiv Taub yeej meem rua qhov muag ntsia neeg ntiaj teb, yuav tham hluas nraug los yuav tau xaiv tham tej tug kom tseem ceeb. Ho yog mus tham Tub Lwm xwb ces lawv txiav npluav tu nrho tsis pub tham li ntag, vim Tub Lwm niam thiab txiv yog neeg quav yeeb, thiab Tub Lwm lawv tsev neeg yog tsev neeg tub sab. Yog Maiv Taub tsis mloog hais tseem mus yuav Tub Lwm thiab ces Maiv Taub niam thiab txiv yuav muab Maiv Taub tua pov tseg, tsis tas cia ua neeg nyob lawm. Cia sib yuav mus rau yav tom ntej los yuav ua rau sawv daws poob ntsej poob muag xwb. Thaum ntej mas Maiv Taub yeej chim chim tu tu siab hais tias ua cas Maiv Taub niam thiab txiv ho tsis nco qab txog thaum nkawd ua nkauj ua nraug, es nkawd sib sib ntshaw, twb tsis muaj leej twg txwv txiav li los nkawd twb ntshai ntshai tsam nkawd sib plam. Es nkawd ho tseem los mus txwv Maiv Taub txoj kev hlub thiab ces Maiv Taub yeej ntsoos ntsoos los tau ib ntus, kho kho siab. Nws ntsib nws tej phooj ywg los nws tab hais txog txoj me kev tuag yuav mus dai tuag nkaus xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd kev sib tham ua nkauj ua nraug ntawm cov tub ntxhais hluas ces tseem yog tham qhov tsev tham lus ntxhi tsis pub rau tej laus hnov li. Nyob li Tub Lwm los kuj mus tham tham Maiv Taub ces ua rau sab phab ntsa yeej dub lug. Maiv Taub txiv chim siab heev ces nws txawm muab cov niag nqeeb thiab muaj ib co niag taws coj los mus tum kiag rau ntawm Maiv Taub sab phab ntsa kom Tub Lwm txhob tuaj mus tham tau Maiv Taub. Ces Maiv Taub thiab Tub Lwm nkawd cia li sib tham tsis tau li lawm. Nkawd sib nrug los tau li ib nyuag ntu ntawd ces muaj ib tag kis, Maiv Taub thiab Maiv Taub niam nkawd ho sawv ntxov ntxov mus de zaub npua los txog pem tog kev. Es Maiv Taub hais tias Maiv Taub mob mob plab, Maiv Taub mus plob sab ces Maiv Taub niam txawm los ua ntej lawm. Nyob rau tag kis ntawd ces Tub Lwm ho sawv ntxov ntxov tuaj mus teb thiab. Nws pom Maiv Taub niam ces nws txawm zam kev rau pem qaum kev nkaum. Maiv Taub niam tsis pom nws ces Maiv Taub niam dhau los mus lawm. Es nws mam li maj mam taug kev mus ces nws mus ntsib Maiv Taub. Nws thiaj li rub kiag Maiv Taub nkawd mus nyob rau ib qho chaw ntsiag to sib tham. Ces Maiv Taub yeej nco nco Tub Lwm, Tub Lwm los yeej nco nco Maiv Taub kawg li, nkawd ti nkaus ces sib khawm. Koj los quaj kua muag ntws si, kuv los quaj kua muag ntws si. Maiv Taub txawm hais rau Tub Lwm hais tias, thov txim os, twb tsis yog kuv txhob txwm ua, yog kuv niam kuv txiv tsis pub wb sib tham, es kuv txiv thiaj li muab nqeeb muab ntoo coj los mus tsuab phab ntsa kom koj txhob tau tuaj tham kuv xwb. Tub Lwm kuj teb hais tias, kuv paub kawg os, kuv tsis tu siab dab tsi rau koj. Kuv tsuas tu siab hais tias cas kuv xaiv yug tsis tau li lub siab xav, es kuv ho yug poob los rau ib tse neeg txom nyem, quav yeeb, thiab tau lub koob tub sab. Koj niam koj txiv tsis pom zoo koj tham kuv ces tej zaum wb yuav sib yuav tsis tau. Kuv twb yeej hnov koj niam koj txiv cem cem koj hais tias yog koj tseem yuav kuv thiab ces koj niam koj txiv xum muab koj tua pov tseg. Ces kuv los yeej hlub koj heev li. Yog kuv yuav koj tej zaum koj niam koj txiv yeej tsis pom zoo thiab yuav muab koj tua tiag tiag ces kuv xum qhib kev dav rau koj nawb, es cia wb sib tso. Kuv mam li ua tus nyob ntsia koj mus pib koj lub neej zoo lawm los twb zoo zoo kuv siab tsis txawj tag. Ntawm kuv txawm yuav muaj neej tsis muaj los cia raws txoj hmoo os. Maiv Taub quaj quaj ces Maiv Taub tsis kam. Maiv Taub txawm hais rau Tub Lwm hais tias, thov koj txhob tso kuv nawb. Wb tsis tau sib tham li ib nyuag ntu no xwb, koj puas paub hais tias ua rau kuv kho siab npaum li cas li? Kuv lam taug kev nrog kuv niam tuaj mus khwv noj khwv haus xwb los kuv lub me siab yuj plaws nco nco koj. Hnov suab kab suab noog quaj los kuv twb xav tsa suab hlo quaj lawm thiab. Es thov koj txhob hais lo lus tso nawb. Txij no yav tom ntej koj tuaj tham kuv no ces thaum koj tuaj txog nraum zoov lawm, koj ntaug taw peb npag kom kuv paub xwb, ces kuv mam li sawv los nyob rau sab nram ko taw txaj, es wb mam li zaum sib tham nawb. Koj nyob sab nraud kuv nyob sab hauv. Qhov ntawd yog nram taw txaj xwb ces kuv txiv ho tsis ras txog dab tsi, wb sib tham los kuv niam kuv txiv nkawd yeej tsis paub. Tab sis mas qhov ntawd ho nyob ncaj rau peb sab qhov rooj tawm rau sab nraud ces koj ceev faj tsam ib ntsis ncaj thaum kuv niam kuv txiv nkawd tawm tuaj mus plob sab rau yav hmo ntuj los yog tawm tuaj tso zis nkawd lam pom koj xwb nawb. Tub Lwm tu tu siab ces Tub Lwm yeej hais tu moo nrho rau Maiv Taub hais tias, txawm koj hais li koj los thov koj txhob tos kuv nawb, kuv tsis tuaj lawm. Kuv txawm tuaj los tsis muaj txiaj ntsig dab tsi rau wb, cia wb sib tso mus koj thiaj li tso tau kuv. Kuv ua tus xub xub tso koj es txhob tos kuv lawm. Ces dhau plaws ntawd los tau li tsib rau hmo tom qab, Tub Lwm pw tsis tsaug zog li, nco nco Maiv Taub kho kho siab. Tub Lwm thiaj li txiav txim siab hais tias, ab, tso tsis tau lawm ces cia rov qab mus tham Maiv Taub tso mam li nyiag sib tham. Tsuas hnov nws lo lus thiab tau nrog nws tham xwb ces zoo zoo siab tsis txawj tag lawm lauj. Txawm tsis tau ua poj niam los tsuav tau tham, tau sib zov sib hais lus laug caij laug nyoog mus xwb yog qhov zoo tshaj. Muaj ib hmo ces Tub Lwm thiaj li tuaj, nws maj mam tuaj nyas tuaj soj txog ntua ntawm Maiv Taub sab phab ntsa ces nyob li Maiv Taub los yeej nco nco Tub Lwm kho siab khuav pw tsis tsaug zog thiab tos ntsoov hais tias yog Tub Lwm hlub Maiv Taub tiag, ib hmo twg Tub Lwm yuav tsum tuaj xwb xwb li. Ces Maiv Taub twb hnov Tub Lwm tuaj ua rau aub tom tom ncig vaj ncig tsev thiab hnov nrov kuj khuav kuj khuav tuaj lawm. Tub Lwm twb tuaj sawv ntawm ncaj ncaj Maiv Taub ko taw txaj ntawd sab nraud, es sawv ntev loo. Maiv Taub los yeej pw twj ywm mloog. Ces Tub Lwm txawm txiav txim siab ntuj taw rau hauv av peb npag nrov poog poog poog. Maiv Taub hnov dheev ces Maiv Taub zoo siab, nws thiaj li sawv tsees los zaum ib kiag phab ntsa tos seb Tub Lwm ho yuav hu qhov twg tuaj. Maiv Taub twb mus zaum ntev loo ua pa sub soom sub soom ntawm ib sab phab ntsa tos mloog Tub Lwm hu. Tub Lwm los yeej hnov Maiv Taub sawv los mus, ces Tub Lwm zaum sab nraum zoov twj ywm tsis nti tsis ua suab sab dab tsi li. Tub Lwm twb txiav txim siab ob peb zaug hais tias kav liam tsis txhob hu tab sis mas vim yog nco dhau cheem tsis tau lub siab li, nws thiaj li tsa hlo suab hu, hais lus ntxhi hu hais tias, Maiv Taub, Maiv Taub, koj puas hnov kuv os? Thaum Maiv Taub hnov dheev ces ua rau Maiv Taub zoo siab. Sim neej txoj me kev nkauj nraug, ib leeg hlub hlub ib leeg, koj cia cia siab rau kuv, kuv tos tos koj, sib nrug tau ib nyuag ntu li ntawd ces sib sib nco. Thaum rov qab sib hnov lus kiag ces koj los zaum kua muag ntws si, kuv los zaum kua muag ntws si. Maiv Taub thiaj li teb nrog lub me suab ntxhi quaj zuav zuav rau Tub Lwm hais tias, koj twb hais tias koj tsis tuaj lawm ne, es kuv tos tos koj twb tag kev cia siab lawm, cas hmo no yog hmoov dab tsi es koj ho tuaj hu kuv li koj ua rau kuv zoo siab heev li. Tub Lwm hnov dheev ces Tub Lwm yeej hais tsis tau ib los li lawm, cia li zaum twj ywm tswj tus kheej kom lub suab quaj txhob tawm xwb, ncia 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 ntev loo so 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 kua muag ob peb lwm tag, mam li hais rau Maiv Taub hais tias, kuv tso tsis tau koj li os. Lub ncauj lam hais rau koj hais tias cia wb sib tso nyob rau hnub ntawd, tab sis lub siab quaj dhia los txog hnub no tso tsis tau koj. Es thov koj tso, txhob khiav kuv mus nawb. Cia wb rov qab los tuav wb txoj kev hlub kom zoo tshaj qhov no mus rau yav tom ntej os. Maiv Taub zoo siab ces Maiv Taub kuj teb rau Tub Lwm hais tias, kuv los thov koj txhob tso kuv nawb. Koj tsis tuaj lawm, koj puas paub hais tias meem txom kuv lub siab ntsws npaum li cas? Kuv pw tsis tsaug zog li, tos ntsoov koj xwb. Zaum no koj twb rov qab txiav txim siab tau lawm ces cia wb nyiag sib tham txhob pub cov laus paub nawb. Suav txij kiag hmo ntawd los mus ces Tub Lwm thiab Maiv Taub nkawd cia li rov qab nyiag sib tham sib tham ua ntu zus los mus. Ntev loo tom qab no ces Maiv Taub niam thiab Maiv Taub txiv nkawd twb paub tsawm tsawv hais tias Maiv Taub thiab Tub Lwm nkawd rov qab sib tham zoo tshaj qub lawm. Maiv Taub txiv twb tuaj mus saib qhov chaw Tub Lwm tuaj mus zaum ntawd du lug thiab. Ces Maiv Taub txiv ces chim siab heev tsis pom qab yuav hais li cas li. Muaj ib hmo ces Maiv Taub txiv mus koom noj koom haus hauv zos, twb yog ib tag hmo dua lawm, nws mam li maj mam nyas soj los mus ces Tub Lwm ho tsis nco qab ras txog dab tsi li. Maiv Taub lawv tus aub los paub paub neeg thiab, yog tus tswv lawm ces yeej tsis ua suab tsis tom li lawm. Maiv Taub txiv los ces Tub Lwm ho tsis pom. Tub Lwm zaum tib pob, nkawd tseem tab tom tham zoo zoo xwb. Maiv Taub txiv cia li khaws nkaus ib lub niag tog. Peb Hmoob cov tog nyob rau lub sij hawm ntawd mas yog cov niag cav ntoo loj tsawv lawv muab tws nruab nrab, es muab tws sab saum no kom du du zoo zoo zaum, ces yeej luaj nkaus ncej puab ntug. Maiv Taub txiv cia li nthos nkaus lub niag tog ntawd yuj los mus nrov phoob rau Tub Lwm sab nraub qaum. Ces thooj txhij tam sim ntawd Tub Lwm cia li ntsub nrov ej no sawv tsees xam ncig lees, paub hais tias yog Maiv Taub txiv ntaus, ho qaim hli tsawv thiab ces Tub Lwm cia li tso sas ntws rau puag tom laj kab, nce hlo laj kab, ntxeev hlo rau sab tom ub nkag rau puag tim cov niag hav khaub lawm. Tub Lwm mam li mus zaum rau pog tim qhov niag hav khaub quaj quaj tu tu siab hais tias, Ab, ua cas lub neej no yuav tu siab ua luaj li? Lam yug los ua neeg nyob rau ntiaj teb, nyob koom zej koom zos ua ke xwb, yus niam yus txiv tsis tsim txiaj tsis xyaum ua neeg zoo. Neeg zej zog tus twg los tus nim ntxub yus. Yus mus tham lawv tej ntxhais los lawv saib yus zoo li tej tsiaj xwb. Pom yus thaum twg ces xa qws laj yus thaum ntawd, tsis ntshai tsam tuag los yog dav hlau los ceg li. Tub Lwm ces quaj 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 mloog ntsoov, seb Maiv Taub txiv ho hais li cas rau Maiv Taub. Maiv Taub txiv ces nthe nrov thiab tsis nrov los nws lub suab thiab lo lus hais tawm mas nws yeej hais tias, Tuag tsis tuag? Cas es ho tsis raug kom zoo chaw me ntsis kom dab luam ntawd tuam tes tuam taw muab nws luag pov tseg puag nrad, qab vaj rau aub npua huas ne? Tseem yuav kwv nws ob yag niag txha khiav tau tawm mus lawm kom tau rov qab tuaj tham dua thiab. Lwm zaus mam li ua kom ua nws nws siav tu nrho sob. Maiv Taub ces ntshai dhau cia li khiav mus pw kauv pam tib pob saum txaj quaj quaj. Maiv Taub txiv tseem los mus rau hauv txaj ces los muab Maiv Taub cem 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 hais tias, Niag tsov tom, maum deb tsis tsim txiaj. Twb hais koj ntau zaus koj niam wb twb muab nqeeb muab ntoo coj los mus tsuab phab ntsa tas los koj tseem nyiag sawv los mus tham niag tsov tom tub sab tub nkeeg ntawd thiab. Yog koj ntshaw nws dhau lawm no ces kwv koj yav niag txha koj mus raws nws lawv puag tim hav khaub, yuav mus tuag rau rooj teb twg los kav tsij mus nawb. Tub Lwm hnov Maiv Taub txiv cem cem Maiv Taub ces Tub Lwm kuj rov qab nyiag los nyob ze ze mloog. Tub Lwm mloog mloog Maiv Taub txiv cem Maiv Taub tag ces Tub Lwm tu tu siab hais tias, Ab, zoo li yus no tsis tsim nyog yuav los mus tham lawv tej ntxhais ua kom tus neeg uas yus hlub nws niam nws txiv muab nws tsim txom cem hais tias niag maum dev tsis muaj dev, es yuav muab ntiab tawm nrog yus mus tuag ua ke. Tsis zoo los yog yus xwb ces cia yus ua ib siab qhib kev rau nws kom nws tau kev kaj siab lauj. Tub Lwm thiaj li tig loo rov qab nrog lub kua muag los mus tsev lawm. Dhau ntawd los tau li ob peb hnub ob peb hmos los Tub Lwm yeej tseem rov qab tuaj soj Maiv Taub thiab. Tab sis mas tuaj txog ces Maiv Taub niam thiab txiv muab cov niag ntoo coj los tsuam ntau ntau rau sab phab ntsa, ces Tub Lwm yeej tsis zoo yuav mus tham Maiv Taub li lawm. Nkawd ob leeg txoj kev hlub ces rov qab tu ncua los tau ib ntus. Koj nco nco kuv, kuv nco nco koj. Nyob rau yav tsaus ntuj Tub Lwm tuaj mus ces Maiv Taub yeej paub hais tias Tub Lwm tuaj tab sis mas kawg sib tham tsis tau li. Ces twb yeej ua li ntawd los ntev loo. Muaj ib zaug ces nkawd rov qab sib ntsib ntawm kev mus teb dua thiab. Tub Lwm thiaj li tuav nkaus Maiv Taub tes rub kiag mus rau ib qho chaw ntsiag to ces Tub Lwm sib sib zog khawm Maiv Taub rau xub ntiag hais rau Maiv Taub hais tias, Cia kuv puag koj ua zaum kawg os. Zaum no ces kuv ua ib siab tu siab nrho mus lawm, koj txhob tos kuv lawm nawb. Maiv Taub ces quaj li quaj yeej tsis kam li. Maiv Taub hais rau Tub Lwm hais tias, Thov koj txhob tso kuv. Es txawm hais tias wb tsis tau sib tham los koj kav tsij tuaj. Kuv hnov koj taug kev tuaj ze ze kuv sab phab ntsa xwb ces twb ua rau kuv zoo siab lawm. Hmo twg koj tuaj los kuv yeej paub na. Wb kav tsij maj mam ua siab ntev sib tos li no mus. Yog hais tias wb daim ntawv txij nkawm yeej muaj tseeb tiag, ib hnub twg wb yeej yuav sib tau xwb. Tub Lwm kuj lam ncaws ncaws hau rau Maiv Taub ces nkawd rov qab sib ncaim los mus lawm. Ces txij ntawd los mus los Tub Lwm yeej tseem tuaj tas li ntawm Maiv Taub sab phab ntsa, tab sis mas Maiv Taub niam thiab txiv muab cov niag ntoo tsuam ntau ntau rau lawm ces tsuas yog tau taug kev mus mus los los kom Maiv Taub paub hais tias Tub Lwm tuaj xwb, yeej sib tham sib hu tsis tau li lawm. Vim nyiag tham sib hu lus ntxhi xwb ces yog muab ub muab no tsuam deb zog li ntawd lawm yeej hu tsis tau. Tab sis Maiv Taub yeej paub hais tias Tub Lwm tuaj tas li thiab. Muaj ib zaug ces hmoov tsis muaj li, Tub Lwm txiv rov qab mus ua tub sab nyiag tua lawv ib tug nyuj ces lawv paub lauj. Lawv ho tsis pom kiag thaum nyiag tua ntawd, yog lawv pom tej zaum lawv muab tua ces tuag lawm. Tab sis lawv paub hais tias yog Tub Lwm txiv ces lawv txawm los nyob kiag ntawm Tub Lwm lawv tsev zov tos ntag. Tub Lwm txiv ho tsis paub dab tsi li ces txawm ev cov nqaij nyuj ntawd los tsev. Nws ev los txog ntawm tsev ces lawv muab ntes tau ces lawv cia li muab coj mus khi kiag rau tom plawv zos ntaus thiab muab ncaws. Lawv siv siv zog ntaus siv siv zog ncaws Tub Lwm txiv tej me pob kub tej me caj npab tes taw ces to tag doog dub nciab thiab qhov to loj ces ntshav yeej ntws si li lawm. Yeej tsis muaj neeg yuav mus cheem tau yuav mus hais tau li. Tej kwv tij mus cheem zog xwb ces lawv yeej hais taw tes nkig hais tias, yog nej muaj nyiaj tuaj txhiv ces nej mam hais na, ho nej tsis muaj nyiaj tuaj tso txhob hais na, hais ntau ib ntsis ces peb luaj zus ntag na. Nej cov niag kwv tij no txhob txwm tso tus no ua rau peb xwb, tsis yog ib zaug ntau zaus lawm. Tub Lwm lawv pab niag kwv tij ntawd los yeej yog tib pab niag quav quav yeeb xwb thiab ces mus hais ntau los lawv tseem cem yus thiab, hais ub hais no rau yus txaj muag thiab ces nyias khiav nyias rov qab los tag lawm. Tub Lwm yeej mus saib tsis taus li, paub hais tias mus cheem los yeej cheem tsis tau, mus pom kiag xwb los yeej tsis xav pom. Yus yeej paub hais tias yog yus txiv los mas, tab sis mas yus hais tsis mloog li lawm. Yus mus pab los pab tsis tau ces tab tom mus ntsia lawv muab yus txiv ntaus. Yus txiv txawm yog niag quav quav yeeb, niag tub tub sab lawv muab ntaus li ntawd los thaum yus mus pom lawm, yeej tu tu yus siab, es tsis xav pom lawv muab yus txiv tsim txom li, tab sis mas hais tsis yuav lawm ces tsis pom qab yuav cheem nws. Thaum lawv muab ntes tau muab ntaus li ntawd ces txiav txim siab tsis mus xauj li ntag. Yuav ciaj yuav tuag los cia lawv ntaus kom zoo lawv siab lawv mam muab tso los xwb. Lawv ho muab ntaus ntaus tuag lawm los kawg, coj mus faus ces tag xwb. Tub Lwm ho muaj ib tug phooj ywg tuaj pom lawv muab Tub Lwm txiv ntaus sab sab li ntawd tsis muaj leej twg tuaj cheem tau li. Nws tu siab dhau lawm thiab ces nws thiaj li tuaj hais rau Tub Lwm hais tias, Ib sim phooj ywg, es kuv hais rau koj na, zoo phem los yog yus txiv tiag tiag li, yog koj tsis mus cheem ces lawv ntaus kom tuag li ntag lauj. Koj txiav txim siab mus cheem tso kom lawv muab koj txiv tso los. Hais txog tej nyiaj txiag, nej cov me nyuam mam li mus ua dag ua zog them rau lawv, es mus lees lub txim tso kom lawv muab tso na, txhob cia lawv muab ntaus tuag. Tub Lwm thiaj li ncaws ncaws hau rau nws tus phooj ywg, es nws tus phooj ywg rov qab lawm. Tub Lwm thiaj li ua zoo hais rau Tub Lwm niam hais tias, Niam, yuav kom kuv mus thov lawv mas tej zaum txawm kuv mus thov los lawv yuav tsis kam na. Es koj ua niam mus thov tso kom lawv zam txim, muab txiv tso rov qab los, peb cov me nyuam mam li mus ua dag ua zog them tej nuj nqis ntawd kom tag rau lawv seb txiv puas zeem. Ntseeg tau hais tias tej zaum zaum no txiv rov qab qhia txiv tus kheej txaus txaus lawm ces yuav zeem ces yog zaum no nawb. Tub Lwm niam quaj quaj hais ub hais no rau Tub Lwm tag ces nws txawm mus thov lawv. Thaum nws mus thov lawm ces lawv kuj tso Tub Lwm txiv rov qab los thiab. Ces coj Tub Lwm txiv coj los mus pw kiag xwb ces o, ib hmos tag kis tej me pob kub tej mas o luaj qe qaib ntsuab vog rau ub rau no. Qhov uas to los ntshav loj loj ces ntshav yeej kub khawv lawm xwb. Tub Lwm txiv ces tshuav siav tshuav qhov tsis tuag kiag, tab sis hais txog qhov sab ces yeej sab kawg kiag li lawm. Los ntoog mob tau ob peb hnub ntawd los yeej ntsaj qaws xwb. Txij ntawd los mus ces Tub Lwm rov qab mus soj, xav hais tias yuav rov qab mus tham Maiv Taub no los zoo nkaus li mus hmo twg los Maiv Taub ntsiag to tsis hnov ua suab sab li yav tag los lawm. Nyob li ntawm Maiv Taub los Maiv Taub cia li ua ib siab txaj txaj muag thiab ces ua ib siab tu siab nrho tsis tos Tub Lwm li lawm. Nws paub hais tias yog nws tsis tso kom tau Tub Lwm es tom ntej nkawd sib yuav ces ntshe yuav ua rau sawv daws poob ntsej poob muag heev vim Tub Lwm niam thiab txiv tsis tsim txiaj quav yeeb quav tshuaj thiab ua tub sab tub nyiag, yeej ua tau rhuav plhu dhau li nws niam nws txiv hais tiag. Tub Lwm rov mus soj tsawg lwm los Maiv Taub yeej tsis ua suab sab dab tsi li. Nyob li ib ntus tag los nkawd txawm tsis tau sib tham los Tub Lwm mus txog sab nraum zoov, es Tub Lwm ntaug taw li peb teg ces Maiv Taub yeej maj mam khob phab ntsa sab hauv tuaj peb teg teb thiab. Tab sis mas zaum ntawd Tub Lwm rov qab mus ces Tub Lwm txawm ntaug taw peb zaug tag los ntsiag to. Nyob nyob ntev loo rov qab ntaug taw peb zaug tag los ntsiag to xwb thiab. Maiv Taub yeej hnov Tub Lwm tuaj tab sis mas Maiv Taub ua twj ywm tsis nti, ua txuj ua tus tsis paub dab tsi li lawm. Tub Lwm ntaug taw Maiv Taub hnov los Maiv Taub tsuas yog pw nrog lub kua muag tu tu siab xwb, nws yeej tsis teb rov qab li. Nws tu siab hais tias ua li cas tus neeg uas nws hlub tshaj plaws es ho zoo li ntawd. Ces nws txiav txim siab tso kom tau, tshem kom tau hauv nws lub siab mus li. Ces tab tom los txog kiag rau lub tsiab peb caug, cov tub ntxhais hluas hauv zos ces zoo siab hlo, hnav khaub ncaws tshiab, hnav zam tshiab, dhia rhwb rhees mus pov pob mus dhia qaib lom zem xov npo. Tej me phooj ywg hluas nkauj hluas nraug ces mus pov pob hais kwv txhiaj lus taum. Sawv daws mus ua si tau los lom zem. Nyob li Tub Lwm ces tu siab tshaj plaws li, ib ce tshiab los yeej tsis tau nrog luag hnav. Txog lub tsiab peb caug los yeej tsis muaj lub ntsej lub muag yuav mus tshwm tau nram tshav pob, vim txaj muag dhau rau neeg zej zog thiab txaj muag rau tej me hluas nkauj hauv zos dhau lawm. Txaj muag ob peb yam sib xyaw pes daws li. Txaj muag qhov yus niam yus txiv quav yeeb quav tshuaj tub nkeeg, ho txaj muag qhov hais tias yus tsis muaj nyiaj yuav tsis tau khaub ncaws tshiab hnav khob khaub hlab, thiab tseem txaj muag ntxiv hais tias yus txiv tseem mus ua tub sab lawv muab ntes tau muab ncaws cuag li ncaws dev. Poob ntsej muag loj dhau ces yeej tsis tau luag tshwm qhov twg li. Ib tug tub hluas mas txog ib lub tsiab peb caug li ntawd ces cia siab mus pov pob rau hluas nkauj, tab sis Tub Lwm ces tu siab nrho xwb. Tub Lwm mus nyob deb deb puag sab tim cov hav khaub maj mam nkag raws tej nyuag kab npua, kab nyuj, es mus soj pom cov tub ntxhais hluas pov pob, Tub Lwm ntsia pom Maiv Taub pov pob nrog ib tug hluas nraug hais lus luag ntxhwb ntxhi xwb, ua rau Tub Lwm tu tu siab mob mob siab hais tias, Ab, zaum no Maiv Taub ua tau ib siab lawm lauj, tsis zoo li yav tag nyob tus me ntshaus ntsho lawm. Tej zaum Maiv Taub los yeej txaj txaj muag thiab ces nws thiaj li txiav txim siab ua ib siab. Nyob li yus ces tsis zoo ua neeg dab tsi lawm lauj. Tub Lwm mus soj ob peb zaug los yeej pom Maiv Taub pov pob rawv nrog tus hluas nraug ntawd, mas yog ib tug hluas nraug nyob kev deb tuaj tsis yog nyob hauv zos. Tub Lwm ntaus nqi tau hais tias tej zaum Maiv Taub nyiam tus hluas nraug ntawd lawm, ces Tub Lwm ua ib siab tsis mus soj, tsis mus saib kom pom Maiv Taub lub tsev li lawm. Mus pom thaum twg ces mob mob lub siab txoj sia yuav rho li, ces ua ib siab tswj kom tau tus kheej los mus. Twb yog dhau lub tsiab peb caug los ntev loo ces muaj ib hnub Tub Lwm thiab Maiv Taub nkawd rov qab sib ntsib pem kev. Tub Lwm tuav nkaus Maiv Taub sab tes los Maiv Taub tib chos feej hlo lawm xwb. Es Tub Lwm nug Maiv Taub hais tias, Puas yog koj ua tau ib siab lawm? Maiv Taub teb rau Tub Lwm hais tias, Kuv twb tso tau koj los, es thov cia wb sib tso li koj hais nawb, tej zaum wb txoj hmoo los tsis sib txig. Lwm fab lwm tiam yog muaj tseeb tiag kuv mam rov los ua koj tus hluas nkauj rau koj nawb, koj txhob tu siab rau kuv mog. Tub Lwm ces tsuas yog lam ncaws hau xwb, lub kua muag si lawm, teb tau ib los rau Maiv Taub hais tias, Nrog koj zoo siab os, kuv mam li ua li koj hais. Maiv Taub taug kev nyo hau nyem los mus tsev lawm. Tub Lwm ces mus tib tug kua muag ntws si mus rau pem teb. Tub Lwm mus txog pem teb ces Tub Lwm txiv ho mus pw pem teb haus yeeb thiab, tab tom ho haus yeeb saum txaj. Tub Lwm cia li mus zaum ntua ntawm taw txaj cem Tub Lwm txiv hais tias, Txiv, thaum twg koj mam li yoo yeeb? Thaum twg koj mam xyaum ua neeg zoo, ua ib leej txiv zoo pub rau peb cov me nyuam, kom peb tau txij tau nkawm tau lub neej zoo xwm teb xwm chaw? Tub Lwm ho mus hais ncaj thaum Tub Lwm txiv tau yeeb haus tsis pov khawv thiab ces nws huam huam yeeb nws siab luv luv, nws cia li sawv tsees npuaj tes ntaug taw rau Tub Lwm hais tias, Ua cas koj yuav mus phem tag npaum koj cem kuv tas li xwb, saib kuv ua txiv lub taub hau no tsis muaj nqis li, tsis muaj kuv es nws yuav muaj nej cov me nyuam los txog niaj hnub no los cas? Nej tau ua neeg ces twb yog qhov zoo los pob, tseem yuav los mus cem kuv ua txiv hais tias kuv haus yeeb haus tsuaj ua rau nej poob ntsej poob muag rhuav plhu ntsuav no. Kuv ua tub sab tub nyiag los kuv nyiag kom nej tau noj tau tawg xwb na. Tub Lwm quaj kiag sawv tsees nrog Tub Lwm txiv sib ceg sib ceg sib ceg ces o, Tub Lwm txiv cia li hais rau Tub Lwm hais tias, Ib qho koj yuav kom kuv yoo yeeb mas kuv xum tsis muaj koj na. Yog ntxov paub hais tias yeeb qab tag npaum no haus yeeb es koj yuav los mus rhuav kuv cem kuv ua txiv saib tsis taus kuv mas kuv yeej tsis xum ua kom muaj koj los ua kuv tus me nyuam li. Es cia kuv haus yeeb thiaj li tsau plab thiab thiaj li tsis muaj leej twg los cuam tshuam. Tub Lwm chim chim siab ces Tub Lwm cia li tig loo khiav rov qab los tsev. Los txog tsev ces Tub Lwm los quaj quaj rau Tub Lwm niam. Tub Lwm niam kuj nug hais tias, Me tub, koj quaj dab tsi? Leej twg ua li cas rau koj? Tub Lwm los mus piav txhij piav txhua rau Tub Lwm niam hais tias, Ab niam, lub neej no tu siab dhau lawm ces tej zaum kuv yuav ua ib siab lawm nawb. Hnub twg yog tsis muaj kuv lawm no ces qhia koj ua niam paub hais tias kuv mus nyob rau lub zos qaib tsis qua lawm. Tab sis ua ntej kuv yuav mus no mas kuv yuav tau nrhiav kev kaj siab rau nej nawb. Yog koj ua niam tsis tu siab rau kuv li no ces qhia koj ua niam hais tias kuv yuav coj txiv lub taub hau nrog kuv mus. Txawm yuav mus hais plaub rau nruab dab kuv yog tus swb kuv txiv los kuv tsis tu siab, tsuav kom kuv ob tug muam tau lub neej zoo thiab kuv ob tug kwv tau poj niam raws siab xav, txhob plam nkawd txoj kev hlub xwb nawb. Tub Lwm niam kuj cem ib los rau Tub Lwm hais tias, Me tub, txhob hais li koj mas. Koj hais li koj es txhais tau li cas, puas yog koj yuav muab koj txiv tua? Tub Lwm teb ntua rau Tub Lwm niam hais tias, Tiag, kuv tua kuv txiv es koj puas chim rau kuv, koj puas tu siab? Tub Lwm niam kuj quaj quaj rau Tub Lwm ntxiv hais ntxiv hais tias, Ob, me tub, koj txiv yeej li liam kawg os, tab sis mas koj yuav tua tsis tau koj txiv nawb. Koj txiv yog tus yug koj, es koj yuav mus qhov twg los kav tsij mus, tab sis tsuav txhob mus txov koj txoj sia xwb. Kuv pom xeeb tu koj loj hlob lawm, yuav tu koj los ua neeg nyob mus kom txog hnub laus. Chim chim siab los kav tsij khiav mus ua dag ua zog, mus ua luag tej qhev los kav liam, mus nyob qhov twg los tsuav tswj tau koj txoj sia xwb nawb. Ib ntus zoo siab mam rov qab los. Nyob li koj txiv ces koj tsis tas quav ntsej txog li. Ib hnub twg nws yeej yuav nrog nws txoj niag kev liam ntawd mus nawb. Yus yog me tub me nyuam mas txhob mus tua niam thiab txiv thiaj li zoo mog. Tub Lwm nug kiag tseeb tseeb ntxiv hais tias, Yog koj tsis tu siab rau kuv ces hais kiag xwb, ho yog koj tu siab rau kuv tsis pub kuv tua kuv txiv li, cia kuv txiv nyob nrog koj no ces qhia tseeb xwb es kuv mus kuv. Tub Lwm niam thiaj teb hais tias, Hais txog qhov koj txiv thiab kuv mas kuv yeej tu siab los ntev lawm, yeej tsis muaj dab tsi zoo lawm na. Lub niag neej no ces txawm muaj koj txiv thiab tsis muaj los kuv yeej tsis xam. Qhov kuv nyob no yog txhawm rau nej cov me nyuam nkaus xwb thiab cia siab rau nej xwb nawb, es thiaj li tuag tsis taus xwb. Tub Lwm txawm teb tau ib nyuag lo hais tias, Yog koj ua niam hais tau li koj ces yuav li nawb. Txij kiag thaum ntawd los mus ces Tub Lwm niam yeej ntsia ntsoov Tub Lwm seb Tub Lwm yuav mus dua twg es yuav cheem tsis pub mus. Tab sis tos Tub Lwm niam pom xwb ces pawv lauj, tsis paub xyov Tub Lwm dua twg li lawm. Qhov tseeb tiag ces Tub Lwm twb ncaj qha mus rau pem teb txib rab niag riam thiab. Nws mus txog pem teb ces nws yeej tsis nrog nws txiv sib cav sib ceg li. Nws nug nws txiv hais tias, Txiv, koj twb noj mov lawm los? Nws txiv teb hais tias, Noj tas lawm, koj tshaib plab ces koj mam nrhiav koj nawb. Nws txiv rau rau siab haus yeeb, ces nws cia li muab rab niag riam coj mus tua nws txiv tuag hauv tsev teb. Thaum nws tua nws txiv tuag ces ntshe nws ntshai thiab nws ho tu siab dhau lawm. Nws thiaj li nce mus rau puag pem roob loj ntxeev hlo sab nraum ub, qhov neeg yeej mus tsis txog li. Ces nws txawm muab hlua mus dai nws caj dab, nws tuag lawm thiab. Dhau los tau li peb hnub, Tub Lwm niam tsis pom Tub Lwm rov qab los li, tsis pom leej txiv rov qab los tsev li thiab. Ces mam li hais rau kwv tij sawv daws mus nrog nrhiav seb yog ua cas lawm, tej zaum nkawd ob txiv tub no mus sib tua lawm. Tub Lwm niam kuj tau qhia rau cov kwv tij sawv daws hais tias Tub Lwm tau hais li ntawd ces tej zaum Tub Lwm mus muab Tub Lwm txiv tua tuag lawm, es ntshe nws mam mus muab nws tus kheej tua tom qab. Lawv mam li sib pab mus nrhiav ces lawv ncaj qha mus pem teb mus saib no has, ub, leej txiv twb tuag hauv tsev teb lwj lwj lawm lauj. Yuav coj los ua dab ua qhua los ib niag neeg tub sab niag neeg quav yeeb xwb thiab ces tsis tsim nyog dab tsi li, tej kwv tij tus twg los tus yeej tsis xav rau tes. Ces cia li sib pab mus muab khawb tsuag tsuag ntawm ib sab niag tog tsev teb ntawd ces tho qhov tsev muab niag leej txiv rub, muab pas dig dig pov rau lub niag qhov ces muab faus rau lawm xwb. Ces lawv mam ho tig nrhiav Tub Lwm. Lawv twb nrhiav nrhiav los tau li plaub tsib hnub tsis pom ces lawv twb ua ib siab tag lawm. Dhau los ntev loo tom qab no ces cov neeg hauv zos lawv mus yos hav zoov, es lawv mam li mus pom Tub Lwm lub niag cev twb lwj tag, tsuas paub hais tias rab riam thiab cov khaub hlab ntawd ces yog Tub Lwm li xwb. Nyob li ntawm Maiv Taub ces Tub Lwm tuag lawm, Tub Lwm yeej los ua txawv txawv los rov qab los li qub kiag ntag. Rov los ua kuj khuav kuj khuav tab sis mas aub mas tom ncig vaj ncig tsev rau ub rau no li. Muaj tej hmo ces cav hnov zoo nkaus li ntsaj ntsaj, ntshe lub suab ntawd yog lub suab thaum Tub Lwm dhia dai tuag, yuav tuag tsis tuag txoj sia yuav tu ntawd ntag. Ces ua rau Maiv Taub ntshai kawg li. Maiv Taub ho tham tau tus hluas nraug ntawd nyob kev deb thiab ces Maiv Taub thiaj li txiav txim siab ua ib siab khiav mus yuav txiv kiag lawm. Thaum Maiv Taub mus yuav txiv kiag lawm ces thiaj li mam tsis hnov aub tom ncig zej ncig zos. Sawv daws thiaj li ntaus nqi tau hais tias tej zaum yog Tub Lwm rov qab los nrhiav Maiv Taub. Tab sis Maiv Taub mus yuav txiv lawm ces Tub Lwm ua ib siab lawm ntsiag to. Tub Lwm ces tuag tsis muaj ntxa. Tub Lwm los tuag Tub Lwm txiv los tuag tag ces tshuav Tub Lwm niam thiab ob tug kwv nrog rau ob tug muam. Lawv nyob ua neej tom qab ces thiaj li tsis tau lub koob tub sab thiab tsis tau lub npe quav yeeb quav tshuaj lawm. Ces kuj yog muaj txoj hmoo ntev loo tom qab no ces ob tug kwv kuj ua neej zoo tag thiab ob tug muam los kuj mus tau lub neej zoo raws siab xav. Tus leej niam nyob nrog tus me kwv ntxawg thiab tus nyab ntxawg nkawd lawm xwb. Es thaum kawg no zaj dab neeg kuj los xaus tso tseg li no. Xuas hluas nkauj puab tais, xuas tau niag dab tuag lwj lwj kam hauv txaj, yog ib zaj dab neeg txaus txaus ntshai kawg nkaus. Nyob zoo ib tsoom me kwv tij nkauj muam phooj ywg sawv daws, los peb ho sib coj mloog zaj no ua ke. Nyob li zaj no kuj yog piav tuaj ntawm ib tug phooj ywg nws tau hais tias, nyuam qhuav tsis ntev dhau los no, muaj ob viv ncaus, tus niam laus lub npe hu ua Maiv Oo, tus niam hluas hu ua Maiv See. Maiv Oo thiab Maiv See nkawd yog ob viv ncaus zoo nkauj tshaj plaws nyob rau hauv lawv lub zos ntawd. Ces cov tub hluas sib hloov ntso mus tham thiab tom qab lawv tham tag los mus los, lawv pheej muab coj los mus rhuav, coj los mus ua kev piav pem rau tej phooj tej ywg, tej kwv tej tij thaum lub sij hawm mus ua noj ua haus thiab sawv daws mus ua ke. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd mas lawv cav cav hais tias Maiv Oo thiab Maiv See nkawd mas yog ob tug uas luab tshaj plaws thiab seej tshaj plaws, tham mas tau hauj lwm raws siab xav raws tes tshaj plaws li. Leej twg mus tham los yeej tau kov tau xuas. Cov niag tub hluas hauv zos los feem coob ces yeej yog tib co plhom moj muaj muaj plhus xwb thiab. Tsis hais tias mus tham hluas nkauj es tham tau li cas los ua twj ywm ho. Mus tham hluas nkauj nyob li hmo no tau ua li cas rau hluas nkauj ces kaj ntug tag kis yog mus teb ua ke sib pauv dag pauv zog ces coj mus tham muaj plhus ntxiag luag hi hi ha ha pem teb li. Maiv Oo thiab Maiv See nkawd lub tsev mas yog tsev vov nqeeb xov nruab ces ntawm ib sab phab ntsa Maiv Oo yog tus niam laus pw puab sab phab ntsa. Ces cov niag tub hluas los yog hluas nraug mas yeej cev tes lij cov niag qhov ntawd mus mus los los mas khoob haum chaj npab li. Nyob li nkawd ob viv ncaus ntawd no mas, Maiv See ces yeej tham muaj ib tug hluas nraug zoo zoo, Maiv See tus hluas nraug yeej tuaj zov rawv Maiv See. Tab sis Maiv See tus hluas nraug mas tuaj tham Maiv See ces zaum rau sab pem qaum tsev pem nkawd taub hau. Es nws tham Maiv See ces nws yeej zov rawv Maiv See txhua txhua hmo. Ho Maiv Oo uas yog tus niam laus ces tham tsis muaj tug li. Leej twg mus tham los yeej tau tham tau kov tau xuas, cev tes lij lub niag qhov phab ntsa ntawd mus ces xuas mis xuas paum tib si. Ces ib tug xuas tag ib tug ho xuas, ib tug tham tag ib tug ho tham, nyob rau ib hmos twg no mas tham txog plaub tsib leeg tub hluas. Maiv See kuj hais ntau ntau zaus rau Maiv Oo hais tias txhob ua li ntawd, teb chaws muab wb hais hais txaj muag dhau lawm. Los Maiv Oo mas nws yog ib tug plhus tuab tuab kawg nkaus li. Nws tseem teb rau nws tus niam hluas hais tias, cov niag txiv neej no tsuas yog cev tes xuas cev tes kov xwb, tsuav nws ho xav kov los mas. Nws kov kov kom tsw pas les ntxiag nws rov qab lawm los tsuav nws tsis txaj muag thiab nws ho zoo siab ces puas chawj nws xwb. Tib neeg mas nyias muaj nyias txoj kev xav, nyias muaj nyias txoj kev coj. Maiv Oo yog tus niam laus ces Maiv Oo txawm yuav ua li cas, tib neeg txawm yuav muab tham muab rhuav npaum cas los Maiv See hais Maiv Oo mas Maiv Oo yeej tsis yuav li. Hais tag los Maiv Oo nws yeej ua nws li qub xwb. Nyob li Maiv Oo thiab Maiv See nkawd niam thiab txiv ces yog ob tug tsis tshua txwm pua. Ces yug tau Maiv Oo thiab Maiv See nkawd yog ob tug ntxhais hlob uas los mus nres kiag lub cuab lub yig los mus khwv noj khwv haus rau lawv lub yim neej ntawd. Ces kuj muaj ob tug nus tab sis mas ob tug nus tseem yau yau thiab. Lawv cov kwv tij ho tsis muaj tus noj taus hais taus ces niam thiab txiv tsis txwm pua li ntawd ua rau teb chaws saib tsis taus. Cov neeg zej zog tus yuav hais li cas rau los muaj li. Ces thiaj li ua rau cov tub hluas muaj muaj plhus tab meeg mus xuas Maiv Oo txhua txhua hmo. Thaum ntej mas cov tub hluas lawv mus tham mus xuas tau Tag tag siab li ntawd ces lawv coj los tham muaj muaj cag muaj ceg thiab lawv tseem cuab lus ntxiv. Ces kuj ua rau ib co txiv neej hauv zos uas muaj poj niam, lawv txawm fav siab xav mus cev tes xuas Maiv Oo thiab. Ces lawv yeej mus soj Maiv Oo tau li ob peb hmos ua ke tab sis mas lawv ho txaj muag rau Maiv See tus hluas nraug, vim lawv ntshai tsam Maiv See tus hluas nraug ho muab lawv coj los tham rau neeg zej zog ces lawv tej poj niam ho paub. Tab sis Maiv See tus hluas nraug no ces nws ho hlub Maiv See tiag tiag. Nws mus tham rawv Maiv See, Maiv See thiab Maiv See tus hluas nraug nkawd twb sib tham los tau ob peb lub xyoos ua ke lawm. Maiv See tus hluas nraug ho tsis yog ib tug tham hmo no ces kaj ntug tag kis yuav coj mus piav txhua yam rau yus tej phooj ywg, rau neeg zej zog kom rhuav plhu ntsuav li cov niag tub hluas hauv zos. Maiv See tus hluas nraug ntawd mas lub npe hu ua Nuj Ntsais. Nuj Ntsais mas yog ib tug tub hluas coj zoo tshaj plaws, coj tus tshaj plaws thiab txawj txawj hais lus nyob rau hauv zos. Nyob li Maiv See los Maiv See kuj yog ib tug ntxhais uas coj tus tshaj plaws thiab. Qhov ua rau nkawd ob viv ncaus no lub npe nrov ncha moo lug ces twb vim yog tus niam laus uas yog Maiv Oo nkaus xwb. Maiv Oo thiab Maiv See nkawd pw ua ib txaj ua ke ces cov niag txiv neej muaj plhus ntawd tuaj kov Maiv Oo xwb los thaum coj mus tham ces tham muaj plhus ntxiag hais tias tau kov Maiv See tib si lawm. Ces kov nkawd ob viv ncaus uas loj siab tes taw npag cob xub ntawd mas xub ntiag mis los loj, tes taw los pham nphoob ho paum los loj tshaj plaws li. Kov tau mas ywj siab hlo xwb. Lawv muab cuab loj loj ces Maiv See cia li puas koob puas npe nrog tib si lawm. Kuj muaj ntau zaus Nuj Ntsais tau hais rau Maiv See hais tias koj ho hais rau koj tus niam laus thiab, es kom yus ho hlub yus lub me cev ntaj ntsug, hwm yus lub cev ntaj ntsug kom zoo, txhob cia rau tej niag txiv neej ntawd xuas ywj ywj siab li ntawd. Lawv muab neb coj mus rhuav rhuav ces lawv mam nim cuab lus loj loj hais tias lawv twb tau xuas koj tib si lawm. Tiam sis qhov kuv ntseeg no mas kuv tuaj nrog koj nyob txhua txhua hmo li no ces kuv tso siab hais tias koj yeej hlub kuv tiag, tej zaum tej lus ntawd lawv lam hais xwb. Maiv See txawm teb rau Nuj Ntsais hais tias kuv niag niam laus ntawd ces tsis pom qab hais nws li lawm. Hais tag los nws yeej ua nws li xwb, cuag li lawv kov zoo zoo mloog ces nws tab meeg cia lawv kov thiab. Ces kuv yeej tsis zoo yuav hais nws li los, saib koj puas hais lawm xwb, tab sis mas kuv xav hais tias kuv twb hais tsis tau lawm ces koj tsis tas hais kav liam. Qhov tshwj xeeb tshaj ces koj yuav tsum ntseeg kuv, kuv yuav tsum ntseeg koj xwb nawb. Nuj Ntsais kuj tsis tshua tso siab ces nws txawm hais tias tsam ib ntsis lawv lam cev tes los dhau rau tom koj kuv tsis paub ne, vim kuv nyob sab nraum zoov no tham koj xwb kuv nim yuav paub txog koj lub cev. Maiv See thiaj teb tias ub, koj kuj sim xav seb, txiv neej sab tes no nws yuav muaj ib sab tes ntev npaum li cas na, es lawv ntxig tes sab tom kuv tus niam laus qhov chaw pw los xwb es txooj kuv yuav mus ti nkaus puag tom kuv, seb puas yog tes dab xwb lauj. Koj muab xav li no ces koj thiaj li ntseeg tau kuv los mas. Maiv Oo wb mas wb lam pw ib txaj xwb tab sis mas wb tsis lam pw sib puab tiag tiag os. Koj sim xav tias kuv pw deb tag npaum no, Maiv Oo pw puag tom phab ntsa tod xwb. Tej niag txiv neej no plhom moj muaj plhu lim hiam txhob txwm muab kuv rhuav nrog kuv tus niam laus xwb na. Li cas los cia wb sib ntseeg siab xwb, txhob quav ntsej luag tej lus hais na. Nuj Ntsais hlub hlub Maiv See ces Maiv See hais li cas los Nuj Ntsais kuj ntseeg. Tab sis qhov Nuj Ntsais txaj txaj muag thiab me me siab mas vim yog neeg zej zog tab muab nkawd ob viv ncaus no rhuav ua hnub ua hli los lawm. Li tej laus lo lus hais tias nyob deb ces luag taw tes, nyob ze ces luag taw ncauj. Muaj tej zaum lawv mus sib pauv zog ua teb mas lawv cia li tab meeg tham luag hi hi huas huas. Es Maiv See thiab Maiv Oo nkawd twb nrog lawv ua teb ua ke ntawd tab sis nkawd nrug deb zog xwb. Ces kuj ua rau Maiv See cuab cuab pob ntseg mloog lawv tej lus tham ntawd, hnov tsis muaj lub muaj log tab sis paub hais tias lawv hais nkawd ob viv ncaus lawm. Los Maiv See kuj tsis pom qab yuav ua tau li cas li. Yus niam yus txiv los twb tsis pab hais li thiab, yus tej kwv tij los twb ho tsis muab coj los mus nug kiag qhov tseeb seb yog luag hais li ntawd es puas muaj tseeb los tsis muaj tseeb li. Tsis muaj tus noj tau hais tau pab yus ces yus lub koob lub npe kawg yuav puas mus li. Maiv See yeej tu tu siab kawg tias txoj hmoo tsis muaj los xaiv tau niam thiab txiv zoo li ntawd ces ntshe yuav los nyob tiv npua lub me ntsej muag uas tsis zoo li ntawd mus ib txhis. Ces Maiv See kuj yeej taij Nuj Ntsais ntau zaus kom nkawd sib yuav tab sis mas Nuj Ntsais ho hais rau Maiv See hais tias ua siab ntev tos vim Nuj Ntsais lub neej tseem txom nyem, niam thiab txiv los kuj npaj tsis tau txhij thiab. Ces cia nkawd sib tham li ntawd mus ib ntus tso, thaum twg yuav sib yuav Nuj Ntsais mam li hais rau Maiv See. Txawm teb chaws yuav rhuav nkawd ob viv ncaus ntawd lub npe npaum li cas los luag hais luag yeej tsis khib tsis khi yus ib qho twg. Qhov tseem ceeb yog yus lub siab ncaj ncees, es luag txawm hais li cas los luag hais luag tsis muaj tseeb xwb tsis ua li cas li. Ces nkawd yeej tseem sib tham ua ntu zus los mus muaj ib zaug ces txawm muaj ib tug txiv neej lub npe hu ua Xaiv Kaus. Xaiv Kaus hnov cov tub hluas tham tham li ntawd ces ua rau Xaiv Kaus muaj siab rau Maiv Oo. Muaj tej zaum mus sib ntsib tom tej kev mus teb, Xaiv Kaus ntsia Maiv Oo mas ob lub qhov muag ces yeej rau ntua rau lub me xub ntiag thiab lub me pawj su su. Maiv Oo los loj siab zoo nkauj thiab ces Xaiv Kaus thiaj li xav lawm hais tias nws yuav tuaj mus cev tes xuas kom tau Maiv Oo thiab tuaj tham Maiv Oo, seb puas zoo li cov tub hluas hais ntawd. Ces nws tuaj mus txog nyob rau hmo ntawd nws kuj tuaj xauj ib nyuag lwm pom Nuj Ntsais tham rawv Maiv See thiab. Nws paub hais tias Nuj Ntsais thiab Maiv See nkawd sib tham nyob rau sab tod ces nkawd yeej tsis quav ntsej txog sab tom no li. Nws tso siab hlo ces nws txawm tham Maiv Oo. Kev tham kev cev tes xuas mis xuas paum tau li cov tub hluas hais tiag lauj, ces ua rau nws muaj siab heev. Nyob li cov tub hluas no mas lawv tsuas yog cev tes xuas xuas kov kov tag ces lawv zoo siab lawm, lawv rov los lawm. Tab sis cov uas muaj poj niam li Xaiv Kaus ces muab xuas mus xuas los kov mus kov los ces ua tsis tau lauj. Nws txawm tsa ncauj taij Maiv Oo hais tias, Ab Maiv Oo, sim neej no cas yuav zoo tag npaum no li. Es kuv twb txiav txim siab ua koj ib tug hluas nraug zoo zoo lawm ces kuv thov koj tso koj ntseeg kuv thiab. Li cas los kuv yeej yuav yuav koj na, es koj tawm tuaj ntsib kuv ib pliag nraum zoov no yom. Maiv Oo txawm teb rau nws hais tias, Ub, kuv laj tawm os. Sawv daws tuaj tham tham kuv mas tus yuav hais li cas los muaj, tej tug mas kuj hais tias kuv niam tawm tuaj mus ntsib kiag nraum qab tsib taug, ntsib kiag tom pawg taws. Es tus yuav ua li cas rau kuv los yeej tau ua tag, tab sis mas tej ntawd tsuas yog lawv hais xwb na. Kuv mas kuv tsuas xav hais tias cia kuv ua ib hauv tshuaj rau nej cov tub hluas, nej cov niag txiv neej ko txhua tus kom mus pw tsaug zog thiab kaj siab xwb, thiab kuj yog ua ib hauv tshuaj rau kuv tus kheej xwb thiab. Es nej yuav kov li cas los nyob ntawm nej, tab sis yuav kom kuv tawm tuaj ntsib nej, nej yuav muab kuv mos los yog yuav muab kuv ua no mas kuv tsis kam li lauj, thiab kuv yeej tsis tau tawm tuaj ntsib leej twg hlo li. Ces Maiv Oo los yeej tsis tau nrog hluas nraug pw tiag tiag thiab, tsuas yog lawv kov tau ywj siab xuas tau ywj siab xwb, nws twb tsis tau paub tias nrog txiv neej pw zoo li cas. Nyob li yav tag dhau los mas nws ntsib cov tub hluas ces cov tub hluas los yeej tsis tshua txawj kov, tsuas yog hais tias zuaj lwj zuaj liam kov ub kov no ces mus tsev lawm. Muaj tej tug tub hluas ces twb cev tes xuas xuas Maiv Oo txog qhov txog txog siav thiab puab tais pib ntub lawm los twb ho muab tso tseg ces mus tsev lawm thiab. Tab sis nyob li Xaiv Kaus ces nws yog ib tug neeg muaj poj niam, nws paub hais tias yuav kov li cas thiaj raug poj niam siab lawm. Ces nws tuaj mus kov Maiv Oo kov txawv li cov tub hluas yav tag los. Nws txawm siv nws lub sij hawm maj mam kov ntev ces ua rau Maiv Oo cia li hnov tau hais tias ub txawv tshaj cov tub hluas txhua txhua tus los lawm lauj. Thaum Xaiv Kaus tsa ncauj taij li ntawd los Maiv Oo tsuas yog lam teb hais tias tsis kam tawm tuaj ntsib koj no xwb, tab sis mas txog txog siav pw twb ywm hauv txaj. Ces Xaiv Kaus kuj siv sij hawm li ntawd xuas los tau ob peb hmos sib law liag. Nws mus xuas Maiv Oo mas nws yeej tsis zoo li cov tub hluas dhau los xuas zog tib pliag ces rov qab mus tsev ces hloov rau lwm tus. Nws mus tham Maiv Oo ces nws muab nws lub tsho loj los khwb nws taub hau, ces khooj twb ywm ntawm phab ntsa ces tes xuas Maiv Oo. Cov tub hluas txawm tuaj pes tsawg leej tuaj taij tuaj zov tuaj diaj nws hais tias txav kuv xuas thiab no los nws yeej tsis quav ntsej li. Muaj tej tug tub hluas tuaj diaj diaj nws thov thov nws kom cia lawv xuas thiab no ces nws txawm ntxais qua hniav ua yeeb yam cem rau lawv. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd lawv tuaj los lawv tsis tau xuas ces lawv kuj tsis tuaj li lawm thiab. Xaiv Kaus ces tau zoo kov tau zoo xuas txhua txhua hmo, muaj tej hmo mas ua rau Xaiv Kaus cia li huam yuaj tag sab nraum zoov no. Muaj ib hmo ces Xaiv Kaus txiav txim siab hais tias, Tam tseeb kuv yuav tsum ntxias kom tau Maiv Oo nyob rau hmo no xwb xwb li ntag. Ces nws rov qab mus xuas Maiv Oo, nws ke xuas ke zuaj ke tham txog qhov kom cia cia siab thiab ua kom Maiv Oo mas siav tshuav tu sab hauv. Hmo ntawd ces Maiv Oo hnov tau hais tias txawv tshaj txhua txhua hmo, ua rau Maiv Oo cia li uv tsis taus li lawm. Twb txog ib tag hmo dua, Xaiv Kaus taij taij thov thov Maiv Oo kom Maiv Oo tawm tuaj ntsib Xaiv Kaus los Maiv Oo yeej tawv txawm tawv tsis kam tuaj li ntag, vim nws tseem saj tsis tau tau txiv neej ces tsis tau paub hais tias zoo li cas. Thiab nws hais rau Xaiv Kaus hais tias tawm tuaj tsam ib chim niam thiab txiv paub los mus rau tus niam hluas ho paub. Maiv Oo yeej tsis kam tawm tuaj li ces nws thiaj li ntxias Maiv Oo hais tias kom Maiv Oo tig pob tw los ze ze sab phab ntsa. Nws twb yeej kov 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 thiab ntxias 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 Maiv Oo los ntev ces ua rau Maiv Oo yeej uv tsis taus lawm. Maiv Oo thiaj li tig pob tw los rau phab ntsa ces nws txawm muab nws tus me kwv ntxig lub qhov phab ntsa ntawd mus. Ces ua deev tau Maiv Oo ces Maiv Oo mam li hnov tau hais tias cas nrog txiv neej pw ho yuav zoo tag npaum li lawm. Hmo tom qab ces Xaiv Kaus mus ntxov ntxov mus ntxias Maiv Oo thiab kov Maiv Oo. Ces txog yav ib tag hmo dua Maiv Oo cia li txiav txim siab tawm tau tuaj ntsib Xaiv Kaus sab nraum zoov. Nkawd ob tug me sib deev tag nrho hmo ntawd ces haj yam ua rau Maiv Oo muaj siab lauj. Txawm Maiv Oo yeej paub ntsoov hais tias Xaiv Kaus yog neeg muaj poj niam los Maiv Oo yeej tsis quav ntsej li lawm ntag. Tej zaum nws xav hais tias ua cas txiv neej txhua leej txhua tus tuaj kov nws, kov txawv, twb tsis txog qhov nws lub siab nyiam li. Tab sis Xaiv Kaus mas yog ib tug txawj kov thiab txawj ua raug nws lub siab dhau lawm ces txawm muaj poj niam los nyiag tham ua si xwb twb tsis yuav, nyaj yuav tsis ua cas. Ob tug me cia li sib tham sib deev li ntawd ua ntu zus los mus. Xaiv Kaus tus poj niam los yeej yog taj kawg nkaus thiab. Lub neej khwv noj khwv haus rau nruab liaj nruab teb ces ho tsis nco ras hais tias tsam yus tus txiv mus tham hluas nkauj. Nyob rau yav hmo ntuj ces Xaiv Kaus tsuas dag rau tus poj niam hais tias nws mus zov nas, kwv rab niag phom kej tawm lawm. Tab sis mas yeej tua tsis tau nas li. Rov qab los txog poj niam nug hais tias cas koj mus zov nas txhua hmo es tua tsis tau nas li los Xaiv Kaus hais tias tsis muaj nas lawm. Muaj tej thaum no ces Xaiv Kaus ho xav tias dag hais tias mus tua nas ntau tsam ib ntsis tsis tau nas ces poj niam tsis ntseeg yus, poj niam ho tig soj ces ho yuav paub qhov tseeb thiab. Ces Xaiv Kaus txawm dag ntxiv hais tias mus cuab ntxiab, nqa phom mus tua los tsis muaj nas lawm ces mus ua ntxiab tso mam li mus suav xwb. Tab sis mas nws twb tsis yog mus ua ntxiab li, nws tab tuaj zov rawv Maiv Oo li ntawd. Ces muaj ib hmo nws tuaj nrog Maiv Oo pw tag, Maiv Oo mam li qhia rau nws hais tias, koj niam txawj txawj muab kuv ua li no, tsuas hnov hais tias zoo zoo mloog xwb tsam no kuv lub cev zoo nkaus li muaj me nyuam lawm seb koj yuav ua li cas na. Nws hnov dheev Maiv Oo hais li no ces ua rau nws nyuaj siab lauj. Nws ho xav hais tias yuav muab tus me nyuam ntawd ntaus tawm, los ntshai tsam ntaus tag ces Maiv Oo tsis kam tham nws lawm. Nws ho yuav yuav Maiv Oo ua niam yau los nws paub zoo hais tias nws tus poj niam mas yog ib tug phem heev li. Tsuas yog poj niam tsis tau paub hais tias nws mus tham hluas nkauj xwb, yog poj niam paub kiag mas ntshe nws tuag tseem tseem. Vim nws tus poj niam mas nws tsis zoo li lwm leej lwm tus poj niam, yog hom poj niam ncauj heev thiab tsis tsiv npaum nkaus maum dais coj tub. Ces nws kuj ua zoo hais rau Maiv Oo hais tias, Maiv Oo, kuv yeej xav yuav koj coj mus ua niam yau kawg nkaus li tab sis mas kuv tus poj niam tsiv dhau lawm. Xyov yuav ua li cas thiaj zoo li lauj, koj cia kuv xav ob peb hnub tso muaj li cas kuv mam teb rau koj na. Dhau ntawd los mus ces Xaiv Kaus twb yeej muab coj los mus xav nyuaj siab tau li yuav luag 10 tawm hnub nkaus. Ua zaj twg los ntshe yuav tsis tau li lawm ces Xaiv Kaus thiaj li txiav txim siab rov qab mus hais rau Maiv Oo hais tias, wb txiav txim siab muab tshuaj ntaus tus me nyuam tawm. Vim kuv paub zoo hais tias yog kuv yuav kiag koj thaum twg ces kuv tus poj niam kawg yuav muab koj tua pov tseg xwb. Kuv poj niam mas nws tsis zoo li lwm leej lwm tus poj niam na. Ces kuj ua rau kuv tsis tso siab txog ntawm koj thiab kuv wb qhov yuav sib yuav ua niam hlob niam yau. es koj txhob tu siab rau kuv tso, wb muab me nyuam ntaus tawm. Dhau qhov no rau tom ntej muaj li cas wb mam rov qab nrhiav hau kev dua na. Maiv Oo txawm hais tau ib los rau Xaiv Kaus hais tias, yog li ces tom qab ntaus tus me nyuam tag kuv tsis pub koj ua lawm lauj, kuv tsis tham koj lawm, vim hais tias koj dag kuv xwb. Koj twb muab kuv ua muaj me nyuam los koj tsis kam yuav kuv li no ces wb txij no mus txhob sib tham lawm nawb. Es koj yuav tsum pab kom ntaus kom tau tus me nyuam tawm xwb ces kav liam. Maiv Oo hais li no ces ua rau Xaiv Kaus cia li laj laj xav thiab lauj, tsis xav plam Maiv Oo mus li. Nws txiav txim siab nrhiav tshuaj los ntaus tus me nyuam kom poob ntso, mam li siv tswv yim rov qab mus ntxias Maiv Oo dua. Ces nws txawm mus muab tau ib co tshuaj coj los mus rau Maiv Oo haus. Thaum rhaub haus tag ces nchuav lauj, nchuav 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 ua rau Maiv Oo cia li tsis muaj zog li lawm. Ces Maiv See thiaj mam nug tias, ub, cas koj yuav mus nchuav tag npaum koj li? Ib sim viv ncaus koj sim qhia rau kuv saib puas yog koj muaj me nyuam koj haus tshuaj ntaus me nyuam. Maiv Oo mam li qhia rau Maiv See hais tias, koj txhob qhia niam thiab txiv paub nawb, twb yog kuv muaj me nyuam lawm, es hluas nraug muab tshuaj tuaj rau kuv ntaus me nyuam kawg. Maiv See kuj nug tseeb tseeb hais tias, yog li ntawd no koj tus hluas nraug yog leej twg ua cas koj ho tsis yuav kiag xwb, es tseem yuav muab ntaus li no tsam ib ntsis muaj kev puas tsuaj rau koj tus kheej ne? Maiv Oo kuj qhia rau Maiv See hais tias, o, kuv tus hluas nraug ces yog niag Xaiv Kaus xwb, twb muaj poj niam me nyuam li ntawd lawm ces kuv tsis kam yuav nws. Thaum Maiv See paub li no ces ub, Maiv See thiaj cem Maiv Oo hais tias, tam tseeb li lauj, hluas nraug muaj coob muaj ntau koj ho tsis tham, tseem yuav mus tham ib tug niag muaj poj niam li ntawd. Ua li koj ces koj haj yam poob npe loj thiab puas npe los txog kuv tib si ces wb ob viv ncaus yeej tsis tshuav dab tsi zoo li lawm los pob. Kaj ntug tag kis ces lawv haj yam yuav muab wb xyav phem tshaj qhov no na. Maiv Oo txawm ua zoo hais rau Maiv See hais tias, twb tsis muaj neeg paub los mas, kuv tsuas qhia rau koj xwb, koj txhob tham tawm ces yeej tsis muaj neeg paub txog wb li na. Nyob li Xaiv Kaus los nws yog neeg muaj poj niam ces nws yeej npog zoo zoo, nws tsis tham li lwm leej lwm tus. Nws tseem ntshai nws poj niam paub tshaj uas nws ntshai kuv tu siab rau nws na. Es koj tso siab na, koj txhob tham tawm ces yeej tsis muaj neeg paub hlo li. Ces twb dhau los tau li tsib rau hnub tom qab Maiv Oo twb sawv tau lawm. Maiv See los kuj yog ntseeg Nuj Ntsais siab kawg nkaus thiab. Maiv See txawm muab tham qhia rau Nuj Ntsais, ces Nuj Ntsais los ho txuag tsis tau lus thiab lauj. Tsis xav txog hais tias yuav muaj teeb meem. Muaj ib hnub ces Nuj Ntsais thiab Nuj Ntsais ib tug phooj ywg nkawd mus ua teb ua ke. Nuj Ntsais txawm muab piav qhia rau Nuj Ntsais tus phooj ywg. Ces Nuj Ntsais kuj tau xov lus kawg kawg rau Nuj Ntsais tus phooj ywg hais tias, koj txhob tham rau leej twg paub hlo li na, kuv tsuas qhia me me li no rau koj xwb. Nuj Ntsais thiab Nuj Ntsais tus phooj ywg nkawd los yeej ib txwm ua phooj ua ywg puag thaum me tuaj mus ces Nuj Ntsais kuj tso siab thiaj li tham qhia rau nws thiab. Tab sis mas xav tsis txog hais tias nws yuav muab coj mus tham rau lwm leej lwm tus. Ces dhau los tau li ib lub hlis tom qab Nuj Ntsais tus phooj ywg txawm muab tej no tham qhia rau neeg zej zog ces ib tug paub rau ib tug lauj. Lawv cia li tham ncha ntws hais tias Maiv Oo tham Xaiv Kaus muaj me nyuam. Ob niag twb sib deev sib deev sib deev txaus. Ces thaum muaj me nyuam Xaiv Kaus txawm muab tshuaj ntaus Maiv Oo tus me nyuam hauv plab poob lawm. Mas Maiv Oo yog ib tug yooj yim tshaj qub thiab twg twg yuav ua li cas los tau li. Cov tub hluas tuaj mus tham Maiv Oo los yeej tham txawv yav tag los lawm lauj. Cev tes kov zoj ces txawm taij ntag lauj, taij Maiv Oo tsis kam ces cia li hais tias, ua cas koj ho tsis kam rau peb cov tub hluas no na, koj twb kam rau niag Xaiv Kaus ntawd ua ne. Maiv Oo hnov li no ces Maiv Oo thiaj nug tias, ua tej ko leej twg ho tham qhia rau nej, nej ho paub qhov twg los? Kuv twb tsis tau ua li ntawd ne. Lawv thiaj li qhia rau Maiv Oo hais tias, tseem yuav hais tias peb paub qhov twg los na, koj tus niam hluas twb yog tus qhia rau nws tus hluas nraug ces tham qhia rau peb ntag los mas qhov peb ntseeg na. Thiab tsis tas li ntawd los ntu no Xaiv Kaus thiab Xaiv Kaus poj niam nkawd mas muaj teeb meem lawm na, vim Xaiv Kaus poj niam paub lawm. Ces koj kav tsij cia rau peb deev tso, muaj dab tsi peb mam pab koj na. Maiv Oo cia li khaws kiag lo lus no chim los mus hais tias yog nws tus niam hluas Maiv See ua tus tham tuaj mus. Ces Maiv Oo tsis hais lus rau Maiv See li lawm. Maiv See thiaj li nug tias, koj chim tag npaum koj rau kuv yog dab tsi? Maiv Oob mam li qhia qhov tseeb hais tias, Qhov kuv chim rau koj na, kuv tsuas qhia rau koj tib leeg, vim kuv ntseeg hais tias koj yog kuv tus niam hluas, koj yuav tsis tham tej lus no rau leej twg paub, es koj tseem muab tham rau leej twg tsam no lawv paub tag lawm. Xaiv Kaus tus poj niam yuav muab Xaiv Kaus tua na, tsis tas li ntawd los ntshe Xaiv Kaus tus poj niam yuav chim heev rau kuv. Cas koj tsis ras txog tsam muaj teeb meem li koj pheej yuav muab tham li no? Maiv Oob txawm cem cem Maiv See ces Maiv See thiaj li teb hais tias, Ub, kuv kuj tsis xav hais tias kuv qhia rau Nuj Ntsais, es Nuj Ntsais yuav muab coj mus tham rau neeg zej zog paub li no thiab. Nuj Ntsais yog kuv ib tug hluas nraug zoo tshaj plaws na, tsis tsim nyog Nuj Ntsais yuav ua li no rau kuv. Txhob chim rau kuv na, kuv mam li nug Nuj Ntsais seb puas yog Nuj Ntsais tham tawm. Ces muaj ib hmo Nuj Ntsais tuaj mus tham Maiv See dua. Maiv See thiaj nug hais tias, Nuj Ntsais, wb sib tham ua nkauj ua nraug los tav ntuj no, kuv ntseeg koj siab npaum li koj yog kuv ib tug txiv lawm. Es kuv thiaj li tham txog ntawm kuv tus niam laus thiab nws tus hluas nraug nkawd qhov teeb meem rau koj paub. Cas koj tseem muab tham rau neeg zej zog paub tag thiab? Qhov no txhais tau hais tias tej zaum yog kuv nkag siab yuam kev hais tias kuv hlub koj thiab koj hlub kuv. Qhov tseeb tiag, koj tsuas yog tham kuv laug hnub laug hmo xwb puas yog? Txij no yav tom ntej ces koj txhob tuaj tham kuv lawm nawb. Koj txawm tuaj los ntshe kuv yuav tsis tham koj lawm. Kuv ua ib siab hnov qab kom tau koj mus li. Qhov kuv taij koj ntau zaus hais tias seb koj puas kam yuav kuv coj kuv mus ua nyab los koj tsis kam. Zaum no kuv paub lawm hais tias kuv tsuas yog nkag siab yuam kev xwb, qhov tseeb tiag koj yeej tsis hlub kuv. Ces Nuj Ntsais thiab Maiv See nkawd cia li tsis sib nkag siab lauj. Hmo ntawd ces nkawd cia li sib tham txog nkawd qhov teeb meem ntawd ib tag hmo dua. Maiv See sab sab ces Maiv See hais rau Nuj Ntsais hais tias, Kuv sab sab tag kis kuv yuav mus teb thiab ces kuv pw lawm. Koj txawm hais lus los kuv tsis teb lawm na, koj mus tsev ces koj txhob tuaj lawm. Nuj Ntsais thiaj ua zoo hais rau Maiv See hais tias, Txhob tu siab rau kuv, vim yog kuv ntseeg siab tso siab rau kuv tus phooj ywg dhau lawm, es kuv tham me me qhia rau nws xwb cas xav tsis txog hais tias nws yuav muab peb rhuav loj tag npaum no. Cia kuv mam li ua zoo mus hais rau nws soj nws teb li cas. Maiv See thiaj li teb kiag lo lus kawg hais tias, Koj tsis tas mus nrog nws tham lawm. Nyob li ntawm nws thiab koj tej no, kuv tsis paub hais tias yog koj xav li cas koj ho tham rau nws, tab sis mas nyob li ntawm koj thiab kuv no ces kuv xav hais tias koj yog kuv ib tug txiv, yog ib tug neeg tseem ceeb rau kuv, kuv tham rau koj los tej zaum yuav tsis muaj teeb meem dab tsi. Kuv txoj kev xav, kuv txoj kev ntseeg rov qab ua kev puas tsuaj rau kuv ces kuv puas siab puas ntsws lawm na. Nuj Ntsais cia li sawv tsees tam sim ntawd los mus tsev ces chim rau nws tus phooj ywg tshaj plaws li. Dhau los tau ob hnub tom qab ces Nuj Ntsais txawm mus muab Nuj Ntsais tus phooj ywg ntawd cem. Nuj Ntsais tus phooj ywg kuj teb tias, Ab, kuv niam yuav xav hais tias kuv qhia rau kuv niam kuv txiv lawv yuav muaj teeb meem thiab. Thov txim lauj. Thaum kawg ces tau lo lus thov txim xwb, Nuj Ntsais cia li muab Nuj Ntsais tus phooj ywg ntawd ntxub kiag txij thaum ntawd los mus li lawm. Tab sis Nuj Ntsais rov qab tuaj tham Maiv See los Maiv See cia li tham ua rog ua dig, tsis tshua xav nrog Nuj Ntsais nyob tham pem tham lus, tham txog nkawd txoj kev hlub li yav tag los lawm. Nuj Ntsais thiaj li lam tsa ncauj taij Maiv See hais tias, Koj puas kam wb sib yuav? Maiv See txawm teb hais tias, Txawm sib yuav ua niam txiv los koj saib kuv yog ib tug poj niam uas twb tsis muaj nuj nqis ces tej zaum ntshe kuv yuav tsis tau teb rau koj na. Cia rau yav tom ntej seb kuv puas txiav txim siab teb rau koj hais tias yuav koj no mog. Nuj Ntsais cia li xav tsis txog hais tias tim tej nyuag teeb meem ntawd es ua rau nkawd txoj kev hlub cia li puas kiag los mus li lawm. Nuj Ntsais lam tsuas yog mus tham Maiv See laug hnub laug hmo lawm xwb, tsis muaj lo lus zoo zoo thiab tsis muaj txoj kev hlub zoo zoo li yav tag los lawm. Kuj yog ib qho ua rau Nuj Ntsais tu tu siab kawg, vim Nuj Ntsais yeej hlub Maiv See tiag tiag. Tim tib lo lus ntawd xwb ua rau Maiv See cia li puas siab thiab tag kev cia siab rau Nuj Ntsais lawm. Nkawd tsuas yog lam sib tham laug hnub laug hmo los ntev loo tom qab no muaj ib hmo ces Maiv See txawm hais rau Nuj Ntsais hais tias, Xav tsis txog hais tias yuav muaj tej teeb meem no. Ib sim nkauj nraug, kuv qhia rau koj nawb, wb txawm tsis tau sib yuav ua niam txiv los vim yog kuv ntseeg siab tso siab rau koj, es kuv thiaj li tham txhua tsav txhua yam rau koj. Zaum no muaj teeb meem lawm, xyov tsis paub xyov hmo twg hnub twg Txais Kaus tus poj niam yuav muab wb ob viv ncaus no tua pov tseg nawb, vim nws yeej hawv qee hais tias yuav muab wb tua pov tseg. Nws ntxub wb tshaj plaws li. Wb yog ob tug ua rhuav sawv daws ntsej muag thiab ua rau lawv tej neeg puas tsuaj tag lawm. Kuv qhia li no rau koj xwb. Nuj Nraim txawm teb hais tias, Txhob txhawj, muaj kuv nyob nrog nraim koj lawm, tej teeb meem no twb yog tim kuv, cia kuv mam los tiv thaiv koj nawb. Es yog koj kam ces kuv yuav kiag koj ua poj niam tso, nyob li ntawm Maiv Oo los mas kom Maiv Oo yuav txiv kiag ces tag plaub xwb. Maiv See kuj teb hais tias, Yog yuav muab tej no los sib yuam sib yuav ces tej zaum kuv tsis tau pom zoo. Cia li no mus ib ntus seb zoo li cas tso. Muaj ib hnub ces Maiv See thiab Maiv Oo nkawd mus ua teb ua ke. Maiv See thiaj li hais rau Maiv Oo hais tias, Niam laus, koj tso tseg koj txoj me kev cia rau txiv neej xuas nawb. Zaum no wb tau plaub lawm. Lawv ntxub wb heev li lawm. Tus twg ntsib wb los ua tav muag ntsia wb xwb, lawv tej poj niam ntsib wb mas twb tsis xav hais lus rau wb lawm. Lawv ntxub wb mas tseem ntxub tshaj ntxub dab na, es koj yuav tsum nkag siab txog tej no thiab. Maiv Oo thiaj li teb hais tias, Ub yuv, cov niag txiv neej ntawd ces nws yuav pom dab tsi li los txij puag thaum muaj teeb meem los tav ntuj no ces lawv yeej tsis tau chwv kuv tsis tau xuas kuv li lawm los mas, lawv tsuas yog lam hais lawm xwb. Twb yog dhau los ntev loo txog rau lub caij las las nplej ces muaj ib hmos Maiv See thiab Maiv Oo nkawd txawm sib tham hais tias nkawd yuav mus pw pem teb las nplej li ob peb hnub tso mam rov qab los tsev, teb thiaj li qig. Nyob rau hmo ntawd ces Nuj Nraim kuj rov qab tuaj mus tham Maiv See. Maiv See txawm qhia rau Nuj Nraim tias nkawd ob viv ncaus yuav mus pw pem teb li hmo puav mam li los. Nuj Nraim txawm taij nrog Maiv See nkawd mus pw pem teb ua nkawd luag, thiab ntshai tsam muaj neeg ua phem rau nkawd. Ces Maiv See txawm hais rau Nuj Nraim tias, Lam tham li ntawd xwb, yeej tsis muaj neeg yuav tuaj yeem tua tau wb pov tseg nawb, tej no yus lam xav yus xwb tsis muaj dab tsi. Es koj nrog wb mus ces tsam luag tej pom luag tej haj yam yuav hais peb tsis zoo ces cia wb mus wb xwb. Wb twb ob leeg wb tau luag kawg lawm. Mus li hmo puav wb mam li los, yog koj xav nrog kuv tham lus ua si los koj mam rov qab tuaj nawb. Ces Nuj Nraim tsuas yog tau lo lus ntawd xwb, kaj ntug tag kis ces Maiv Oo thiab Maiv See nkawd ob viv ncaus txawm ntim txhuv thiab tu khoom mus pw rau pem teb lawm. Nkawd mus pw tau ob hmos pem teb ces hmo thib peb kiag, Nuj Nraim txawm npau suav hais tias ua cas Maiv Oo thiab Maiv See nkawd mus pw pem teb ces Nuj Nraim lawv qab mus txog pem teb thiab. Nuj Nraim mus txog sab tim no ntsia no has ib tug maum dev coj tub cia li los muab nkawd mos, nrog nkawd sib mos sib mos sib mos ces Nuj Nraim ob tsis nqa phom li thiab lauj. Nws thiaj thau hlo nws rab riam los mus zov tsuag tsuag ib tug hmuv xyoob ntse ntse ces nws ncaj qha mus nrog tus dais ntawd sib tawm tsam. Mus txog ntua ces tus dais tab tom muab Maiv See mos tuaj sab hauv. Nws cia li siv tus hmuv xyoob ntawd tib nkaug tus dais ib sab qhov tsos no dua ntais hauv lub plawv ces niag dais cia li quaj luag lawv nqis hav rau puag nram qab teb ces mus tuag tib tug niag ntxeev kus lawm. Nws saib zoj tus dais tuag lawm ces nws mam li tig loo los mus hais rau Maiv See hais tias, Puas ua cas rau koj? Maiv See sawv tsees los ces ua cas nws pom Maiv See tej ntsej muag tej ris tsho no zoo nkaus li yog ntshav tab sis ua zoo saib tsis yog ntshav, yog tib co kua lwj mas sij peg lawm xwb. Nws ntshai ces nws txawm cia li qw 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 tsim dheev los, ua cas yog ntaus ib tug kub hnyiab tsis zoo lauj. Nws xav tsis tag rau nws tus npau suav ntawd li. Nws twb xav lawm hais tias nws yog lawv Maiv See thiab Maiv Oo nkawd qab mus rau pem teb, es mus nrog nkawd ua teb ib hnub thiab mus nrog nkawd sib tham tso nws mam rov qab los no, tab sis mas nws niam nws txiv ho kom nws nrog lawv mus ua teb lawm. Ces nws cia li tsis tau mus rau pem Maiv See thiab Maiv Oo nkawd. Hmo ntawd tsaus ntuj ces txawm muaj ob tug tub hluas nyob rau hauv zos rov qab mus tham Maiv Oo dua, mus cev tes xuas Maiv Oo ntag no na. Ob tug tub hluas ntawd no mas ib tug hu ua Tsab ho ib tug hu ua Phooj no. Tsab txawm xub xub cev tes mus xuas kiag Maiv Oo, xuas ib yam yav tag los nkawd xuas xuas ntag. Ces Tsab cev tes mus xuas kiag tau Maiv Oo ntag no na. Yeej xuas tau tseeb tseeb, cev loo tes xuas kiag pem xub ntiag zooj nyoos, mus rau nram ob ceg tib si, xuas paum tej txhua txhia qhov chaw li lawm. Tag ces Tsab txawm hais rau Phooj hais tias, Kuv xuas txaus lawm ces koj xuas lauj. Phooj ho cev tes mus xuas tag tsis pom dab tsi. pom tib daim nyuag pam nrooj nyoos xwb. Phooj txawm hais rau Tsab hais tias, Ab, koj hais tias koj xuas tau Maiv Oo no, wb hu los Maiv Oo tsis teb li. Ces tes xuas los kuv twb xuas tsis tau dab tsi li ne, es yog koj xuas tau li cas? Tsab thiaj li teb ntua hais tias, Npab, kuv yeej xuas tau tiag na, txav kuv sim xuas dua soj. Tsab cev loo tes xuas kiag ces yeej xuas tau lub me xub ntiag zooj nyoos, thiab cev loo tes xuas rau nram pob tais tej los yeej xuas tau txhua txhia qhov chaw nkos ntsuav. Tsab txawm hais rau Phooj hais tias, Kuv xuas tau tiag tiag hos. Xuas kiag tau ob lub mis ces xuas kiag tau pob tais nkos ntsuav ntag hos. Es kuv nim yuav dag koj na, kav tsij xuas mas. Phooj cev loo tes xuas tag tsis pom dab tsi li thiab. Ces Phooj txawm hais rau Tsab tias, Mus tsev. Zoo li no ces xyov yog koj dag kuv los yog ua li cas tiag lawm, es wb mus tsev. Phooj muab Tsab yuam kiag rov qab los tsev ces los txog ntua tsev Tsab lub siab tsis khuv li. Tsab tig loo rov qab mus xuas dua na, mus txog ntua tom Maiv Oo ib sab phab ntsa ces Tsab cev loo tes xuas dub xwb os, mus xuas zog rau pem rau nrad tag ub, zooj nyoos tiag yeej yog Maiv Oo. Cia rau Tsab xuas li yav tag los Tsab yeej mus xuas xuas thiab. Tsab muab xuas xuas ntev loo ces Tsab txawm hnov zoo nkaus li muaj ntsis tsw lwj tsw pos tsawv, aub los tom tom ncig zej ncig zos thiab. Tsab thiaj xav twj ywm hais tias, Ua cas txawv tag npaum no ne? Nyob li yav tag los kuv cev tes xuas mas nws yeej nti mus nti los na, thiab tej thaum yus xuas tau nchav los nws tseem cev tes los tuav yus sab tes na. Cas zaum no cev tes xuas no tib tug niag txhav qhi zoo nkaus niag tuag pw yiag txias xwb, thiab cas lub niag cev yuav mus txias tag npaum no li. Ab, sim tsom teeb xauj sob. Nws thiaj mas tsom loo teeb xauj lub niag qhov khoob ntawd rau pem rau nrad thab pom dab tsi. Pom ob daim niag pam xyeeb hlo rau ntawm taw txaj, tsis muaj neeg pw hauv. Ces ua rau nws poob siab nthav lauj. Nws cia li ntshai thiab xav twj ywm hais tias, Ab, yog li qhov kuv xuas tau ntawd yog dab tuag pob? Cas yuav txaus ntshai tag npaum no li, rov qab mus tsev lauj. Sawv tsees tuam phov ntws los mus tsev ces aub tom vij voog rau pem rau nrad lawm xwb ntag na. Ces Tsab ntshai heev li. Tsab los pw ces Tsab cia li xav tsis tag rau qhov Tsab cev tes xuas tau zooj nyoos txias to li ntawd. Es yeej yog xuas tau tiag tiag thiab tab sis mas cas yuav mus txawv tag npaum li. Hmo ntawd ces ua rau Tsab pw tsis tuaj dab ntub li. Twb yuav luag kaj ntug ces Tsab mam li tsaug zog looj hlias, lub ntuj twb pom kev lawm. Cas kaj ntug ib pliag ces cia li hnov neeg zej zog tham nroo nrooj hais tias, Ob, Seev thiab Oo nkawd tuag lauj. Muaj neeg mus muab tshuaj lom nkawd tuag pem teb lawm. Ces cov neeg zej zog tab tom sib tham sib sab laj nplawg ntia, yuav mus kwv Maiv Oo thiab Maiv Seev nkawd coj los paj. Ces Tsab mam li ntshai hais tias, Yog li mas tus niag kuv xuas tau nag hmo ces yog niag xyw ntag lauj. Nim cia cia siab cev tes xuas tau hluas nkauj puab tais zoo siab os, yog xuas tau niag dab tuag lwj lwj kas ub. Tsab ntshai ntshai ntshai. Hnub ntawd ces lawv mus kwv tau Maiv Oo thiab Maiv Seev nkawd los txog tsev ces coj los mus tshawb qhov tseeb lauj. Lawv sawv daws tus twg los tus yeej ntaus nqi hais tias yog Xaiv Kaus tus poj niam lom ntag no na. Vim Xaiv Kaus tus poj niam yeej hawv hawv los tau ntev loo thiab Xaiv Kaus nkawd ob niam txiv yeej tsis sib nkag siab li lawm. Tab sis Maiv Oo thiab Maiv Seev nkawd niam thiab txiv los mus rau cov kwv tij ces tsis muaj tus noj tau hais tau li. Niam thiab txiv los tsis txwm pua, cov kwv tij los tib co niag quav quav yeeb quav tshuaj xwb ces ho muab tsis tau tes thiab. Muaj ib txhia mas lawv kuj hais tias kom mus rau nram nom tswv mus hais tub ceev xwm tuaj tshawb qhov tseeb, es kom paub hais tias raug tshuaj lom dab tsi thiab tshawb kom tau hais tias leej twg yog tus lom. Tab sis vim yog tsis muaj tus noj tau hais tau thiab yuav mus ua tej ntawd los siv nyiaj txiag xwb, sawv daws nyob toj toj siab thiab ces cia li kav liam. Sawv daws cia li sib pab muab Maiv Oo thiab Maiv Seev nkawd coj los pam lawm xwb. Lawv mam li sib nug sib nug ces nyob rau hnub ntawd mas nkawd niam kuj mus rau pem teb thiab. Ces nkawd niam ho piav hais tias Maiv Oo thiab Maiv Seev nkawd sawv ntxov mus ua teb ces tsis tau noj tshais. Nkawd niam ho tuaj txog ces nkawd hais rau nkawd niam hais tias kom nkawd niam ua tshais tos nkawd. Ces tus leej niam txawm ua tau tshais cia rau ntawd ces nkawd ho tsis tau los, tus leej niam mus rau puag tom ntug teb, mus luaj qab teb ntug teb lawm. Twb luaj luaj ntev loo ces tus leej niam mam tig los ntsia cas pom ib tug poj niam taug kev tuaj mus teb tab sis mas cia li los nkag hauv lawv lub tsev teb ntawd ntev loo mam li tawm lawm. Tus poj niam ntawd ces yeej yuav tsum yog Xaiv Kaus tus poj niam ntag. Raws li Maiv Oo thiab Maiv See nkawd niam tham ntawd ces yeej paub tseeb tseeb hais tias tus poj niam ntawd yog Xaiv Kaus tus poj niam, tab sis ho ntes tsis tau kiag ntawm tes ces cia li tsis pom qab yuav muab tham xwb. Sawv daws ho cia li saib hais tias Maiv Oo thiab Maiv See nkawd niam thiab txiv no yog ob niag tsis txwm pua yuav hais li cas los tau, ces lawv sawv daws cia li kav liam li lawm xwb. Tom qab muab Maiv See thiab Maiv Oo nkawd coj mus faus tag ces Xaiv Kaus thiab Xaiv Kaus tus poj niam nkawd cia li sib ceg, sib tham tsis sib haum ces nkawd sib nrauj tag li lawm. Xaiv Kaus kuj khuv khuv xim Maiv Oo kawg nkaus li. Yog Ntxov paub hais tias lub neej mus tsis tau ua ke li ntawd es muab Ntxov sib nrauj kiag kom tag mus ces Xaiv Kaus yeej yuav Maiv Oo coj los ua poj niam txuas mus ntxiv ntag. Xaiv Kaus ces tau lub khuv xim lawm xwb, tig tsis tau lub sij hawm rov qab li lawm. Ho nyob li ntawm Tsab ces Tsab cia li ntshai ua rau Tsab si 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 daj daj ntseg ces cia li mob los. Nws twb mob mob los ntev loo thaj tsam li ib lub hlis ntau ces nws mam muab qhov niag nws mus xuas tau txaus txaus ntshai ntawd tham rau nws niam nws txiv. Ces tej zaum yog nws poob plig lawm, nws niam nws txiv thiaj tau muab nws hu plig thiab pauv dua npe tshiab. Sij hawm twb dhau los tau ob lub hlis tom qab ces nyob li Nuj Ntsais los nco nco Maiv See, tab seev txog Maiv See tas li. Muaj ib zaug ces Nuj Ntsais taug kev tuaj mus teb, mus txog pem tog kev ces muaj ib lub pob zeb du du zoo zoo zaum so. Nuj Ntsais txawm mus zaum ntawm lub pob zeb ntawd so ib nyuag pliag zoj. Lub pob zeb ntawd mas cov neeg mus teb mus mus los los dhau kev los lawv yeej los so ntawd. Nuj Ntsais txawm seev ib nyuag lo tias, Ab Maiv See, cas kuv twb npau suav phem tag npaum ntawd kuv tsis tuaj kiag pem teb, tuaj hais neb ob viv ncaus los tsev kiag tej zaum twb tsis muaj teeb meem dab tsi rau neb. Txhua tsav txhua yam no twb yog tim kuv nkaus xwb. Muab xav los mus cas yuav chim kuv siab tag npaum no li, thiab cas kuv yuav nco koj ua luaj, koj mus tav no ntshe koj twb tsis nco kuv lawm. Nuj Ntsais seev li no tag ces txawm hnov ib lub nyuag suab ploj loog, zoo nkaus li yog Nuj Ntsais ua sab ntsej hnov hu Nuj Ntsais lub npe hais tias, Nuj Ntsais. Ces txawm ua rau Nuj Ntsais sawv tsees xam ncig lees rau pem rau nrad, tsis muaj neeg li. Nuj Ntsais ntshai ces Nuj Ntsais cia li tuam phov ntws rau pem teb lawm. Tej zaum ntshe yog Maiv See tus xyw rov qab los hu Nuj Ntsais. Nuj Ntsais ho seev txog Maiv See thiab ces nws thiaj li hu Nuj Ntsais lub npe li ntawd. Ces twb yog dhau los ntev loo tom qab no los yeej tseem muaj tej yam txias txias siab rau lub zej lub zos. Cov neeg tuag nyoos nyoos li ntawd mas nyob rau lub sij hawm ntawd ces muaj muaj dab muaj xyw kawg nkaus li na. Es thaum kawg no zaj dab neeg kuj los xaus tso tseg li no xwb. Thov ua tsaug rau ib tsoom me kwv tij nkauj muam phooj ywg sawv daws nej tau siv lub sij hawm yam muaj nuj nqis tshaj plaws nrog kuv peb mloog zaj dab neeg no thaum pib txog ntua thaum xaus. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj dab neeg txuas mus ntxiv, ua tsaug.